Hello. I damkim hiam? Kikhawmna kipan om ahih manin ah, a phutham a om hi mite a sungah hong pai unla, Topa biakpiakna kipan ta ni maw? Topa biakpiakna i kipat mah in ah, Topa tungah lungdam ko ngeingai ni. A masa in ah mate, i lungsim i pumpi tak tawh Topa kiangah awng in ah, lungsimte sungkhia in ah mate, deihtakin ah Topa min phat ziahziah ni mate. Topa hoih hi kei tungah a masa in ah mate. Bang hang cih leh i personal, mimal tungah Topa hoih masa a, tua ciangin ah innkuan sungah zong hoih a, tua ciangin ah pawlpi sungah zong hoih mate. Tua manin ah i vekpi in ah Topa hoih hi kei tungah ci ni le maw, tangko khen ni le maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. A pulak khempeuh tungah a thakin ah Topan ama hoihna hong musak ta hen. Nihna ah, Topa hoih hi ka innkuan sungah mate, innkuan sungah zong Topa hoih hi. Tua manin ah lungdam i ko ding hi hang mate. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoihna pulak, mimal khat ciat innsung bangkua sungah Topa hoihna a thakin ah hong musak ta hen. Tua ciangin ah i pawlpi sungah zong tuni dong ciang Topa hoih mate. Topa hong kalsuanpih, Topa hong masuanpih. Tua zong Topa kiangah lungdam ko ni in ah, Topa hoihna tangko ni mate. Khat, nih, thum. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Tangko khempeuh, pulak khempeuh Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Topa in ah amah a siamsa, amah i Nipi ni siangtho hunte hong musak a, hong khanlosak a, buaina, nawngkaina, dahna, kaina, khitui dongna tampi pawlpi sungah om hangin ah, nang le kei tuni in ama biakpiak dingin ah biakmun ah Topa in ah hong phal a, hong tungsakna hangin ah Topa tawh lungdam ko hang mate. Tua manin ah biaksanna Lai Siangtho hong sim ding ka hi a, tua khit ciangin ah biaksanna Lai Siangtho ka sim khit ciangin ah hun teng khempeuh, hun khempeuh Pa Sangpu, Upa Pa Sangpu secretary hong apsak ding a, tua ciangin ah praise and worship te a sam hi ni le maw. Lai Siangtho Topa kammal sim ding ahih manin ah i vekpi in ah Topa zahtak ding cian ni mate. Praise and worship te zong hong kahto ta unla, Topa kammal lungngai khawm ni mate. Topa kammal sim ni leh. Isaiah 55:6-na sungah, a kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Amos 8:11 panin ah 12-na sungah bang gen hiam cih leh, keimah in leitungah kialpi kong tungsak hun hong tung ding hi. Tua kialpi pen an le tui duhna kialpi hi lo ding a, Topa thuzak nop mahmahna kialpi hi ding hi. Topa Pasian ahi keimah in hih thu kong gen khin hi. I simna Lai Siangtho a thakin ah mimal khat ciang lungsim hong lawng dingin ah Kha Siangtho Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Pa Sangpu in ah hunte hong ap ding, tua khit ciang praise and worship maw, biakpiakna a zom hi ni leh. Hun apna nei ni leh. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak Topa Pasian, Topa nangmah in ah zani a kipan Topa dan suk tawntung nuam takin ah nong cing nong kem a, nipi zingsangte cidam tak mah in ah mu bek tham lo in ah sun hunte hih bangin ah Topa nuam takin zangkhawm thei ding in ah Topa na mite, Topa na mi siangthote hih zah na biakbuk sungah hong kaikhawm na hih manin na tungah lungdam thu hong puang masa ung. Hih hun sungah Topa kisa ding late ahi zongin ah Topa, kigen ding nangma thu nungtate ahi zongin ah Topa, aw hih hun sungah sep ding bawl ding Topa, nangmah tawh kisai Topa sep ding bawl ding khempeuh sungah Topa nangmah Kha Siangtho hong ompih ngiat ta inla, aw Topa ka hun ka vai khempeuh Topa a kipat a laizang a tawpna dong Kha Siangtho Pasian hong ompih ding utin Topa Jesu Khrist min suang na khut siangtho ah ap in thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amah phat dinga, ama nipi siangtho ah hong kaikhawm ei a ta teng khempeuh bek Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Topa pen hoih lua mate, ni khat khit ni khat hong ompih den a, dah hun zong om, i kah hun zong om maw. Ama nipi siangtho ah zingsang sima mate hong ompih den, ama hanga maw. Tua Topa phat dinga i vekpi in hong zawn nuam ing mate. I vekpi in Topa phat ding kiging ta hia leh. Amen. Tua Topa phat ding leh. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suah bang kei nong itna hong phongto hi, thak tawntung hi. Khatvei lai. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dana tawh khua hong mial zong, lungkham nuamna tawh zing ni suah thak Topa nong muansak hi. Lungdamna tawh na min phat hi, na min phatna ngai semsem hen. Muan le kuamah tawh nen na min phatna zong semsem hen. Na thangsa in Topa tawh hi ka hi theihna khempeuh sin lo. Sum le sang ci om lo, na min phat dingin kilawm hi. Hu ka san lai pen. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi. Khatvei lai. Zing ni suah bang, nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dana tawh khua hong mial zong, lungkham nuamna tawh zing ni suah thak Topa hong muansak hi. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Muan le kuamah tawh nen na min phatna zong semsem hen. Na thangsa in Topa tawh hi ka hi theihna khempeuh sin lo. Sum le sang ci om lo, na min phat ding Amen. Luksang thei khempeuh tengin tua Topa phat ding hi hang. Tua Topa khatvei pahtawina nei lai ni maw? Luksang thei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen. Leitung minung khempeuh a Israel hen. Leitung mi khempeuh tihuah suangpi zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh a Israel hen. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang hi. Amen. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Oh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Gualzawhna la sa ding, gualzawhna la sa ding, Topa mai-ah. Luksang thei khempeuh Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh a Israel hen. Leitung mi khempeuh tihuah suangpi zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh a Israel hen. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang hi. Suahtakna, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Oh, suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Khatvei la, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Gualzawhna la sa ding, gualzawhna la sa ding, Topa mai-ah. Gualzawhna tawh, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hang hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah suahtakna tawh. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Amen. Guai nuam i sa hia? Kei nuam, ken bang nuamsa lua ing mate. Topa phat mah nuam mate. Kei bang hileh thu le la zong gen thei se lo mate. Topa ka phat theih nak le kei nuam lua. Mate, i hih theihna bangbang tawh Topa phat ni mate. Tuna i tak lopi, ngaihtak lopi, ei innkuan leltak kim ciat a Topa nong it mate. I kiphatsak nading nengcik zong om lo, i kiliatsak nading zong om lo. Tua Topa khatvei pahtawina pia lai ni, i lungsim tungah i pulak theih danin mate. Topa tungah pulak kawmin lungdam koh nading ahi zong lura. Lungdam ko kawmin tua Topa khatvei pahtawina pia lai ni. Mang nei lo nong itna le, bei ngei lo bang hi lel ka hi uh hiam? Kei pasakna ding zong om lo, kei pasakna ding om lo, kei pasakna ding om lo. Jesu in ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat ding hi. A tawntung hong pia ding hi. Ka musan laite na min kong pahtawi ding. Natna sepna ka thuak a, gimin tawnin ka om ciang, nong et dingin kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing e, lungkhamna meipi bang zing e, thanate hong vung in ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat ding hi. A tawntung hong pia ding hi. Ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Khatvei u le naute, Topa tungah lungdamnate ko ciat in. Topa aw, lungdam in ci ding ko in. Na na Topa, Topa na lungdamnate Topa tungah sung thei ama tawh kiko. Leitung mawhneite tang ding vantokhom nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh hong it, ngaihna mantak tawh hong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mawh ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat ding hi. A tawntung hong pia ding hi. Ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Mawh ngei lo itna, mawh ngei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat ding hi. A tawntung hong pia ding hi. Ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Ka husan laiteng, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Khatvei lai, ka husan laiteng, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Halleluiah, Topa lungdam ung ei Topa. Hih zah ciang Topa nangmah Nipi Siangtho ah hun kipan a kipan tu ciang nong ompih manin lungdam ung ei Topa. Ka neih lai hunte Topa a kipat lai zang tawp dong ompih ngiat lai ta in ci-in hih thute kong nget ciang na tapa Topa Jesu Khrist khat min suangin thu kong ngen kong biak Topa Pasian aw. I vekpi in khut beng ziahziah in tu kim ciat ni maw? Lungdam hang e, Topan thupha hong pia in, tuni a nipi siangtho ni a diakdiak in ah April kha nipi masa penpen Topan hong muaksak ahih manin nakpi takin lungdam hi cih thu pulak masa hang e. Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni hong kikhawm a tate khempeuh Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. ကို Andrew နဲ့ မဝဝတို့လည်း တွေ့ရတယ်။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ Ai vele, Pasian in thupha hong pia in dahna kahnate, haksatnate pawlpi sungah om mah ta se leh tuate hong kantanpih in ni khat khit ni khat hong kalsuanpih toto Topa tungah lungdam hang cih pulak phapha hang e. En diakdiak in ah April kha tun bel ni 6 tung ta ven maw? Ai zong in ah ni 1 pan ni 4 ciang nong suak, ni 5 ciang suak lo dia, a paisa pawh kham ding a, ai zong in ah en tu kha a suak teng huam kim veve dia manin ah April kha sungah suak khempeuh thungetna nei nuam hang e. April kha sungah suak teng khempeuh hong ding to vo leh. No innkuan pek maw? Oh, na sia si e mate. April kha suakte pen mi mawngmawng lo hi. April kha ni 1 ni a suak lim lo mate. Second hi lai maw, pharom lai, Nu Niang April second khat hi le bel. Thei tek le te. April ni 1 ni pen bel kigen pianpian ai ciang a mate. A yang a tawm mite ciaptehna hi na, Pasian in ni hoih lo a bawl khat zong om lo a, Pasian in ah thupha hong pia a, tuni in ah i suah nite hong tungsak kik zel cih pen Topa hehpihna taktak hi. Dena phatna i neihna sungah Topan hu hong kawm ahih mana i suah nite a muak kik hi a, aw Topa hehpihna hi i cih theih ding pen nakpi tak thupi hi cih zong kiphawksak kawmin, nitak a bel nute pate tawh na khat ding cih lian, Kimboi in a nu a pate lungdam koh ding bel mangngilh ken la. A dangte zong bel zong kisam veve ci ni maw. In leitungah mihing a i pian theihna nu le pa cih khawng pen pila a hai a bangbang ahi zong a nu le pa hi na, bangmah tawh kikhek thei lo hi na, Pasian hong piak nu le pa ahihnate mangngilh het lo a, nu le pa tungah thupha dawh ngiat ding thupi sa ing. Tua manin ah nute pate tungah lungdam koh ding in ah, aw nu aw, ka suah ni Pasian in ah no tungtawn in ah hong tungsak ahih manin lungdam mahmah ing ci in ah nu le pate tungah lungdam koh ding le thu kingetsak ding, thupha kipaih ding zong nakpi takin lungdam hi ci, tua zong thupi hi ci zong kipulak pha kawm in ah, khai le i vekin ah suah nite ading thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e, kha khat khit kha khat nong kem toto a, tu in ah zong April kha sung cidam takin ah nong lutpih manin ah ka nuam uh hi. Nipi masa penpen ni nong siksak a, nipi masa penpen ni-in na biakinn siangtho sungah Topa na min phat thei dingin, nangmah biakpiaknate pia thei dingin nong koih manin ah ka lung uh dam ngiat hi. Pasian, tuni in ah nangmah hehpihna sang phadiakin a diakdiak in ah April kha sungah suah ni a tung khempeuh tuni in ah na mainuai ah hong ding thei teng hi a, hong pai thei lote zong ka phawk uh a, April kha sungah a suak na tate mimal kim a thakin ah thupha hong piaksak inla, a suah ni a hunte a cin tak ciangin nangmah mai-ah lungdam koh biakpiakna luina tawh inn ah zong nei thei bek tham loin tuni in ah zong April kha sungah suak khempeuh ai-awh in hih lai panin ah lungdamna kohna biakpiakna kong lui uh hi. Pasian, nangman hong sansak inla, tukum sung Pasian nangman hong kalsuanpih lai inla, a beisa kum khat sung na kalsuanpih na sate maban ah Topa nangman na tate thupha hong piaksak inla, sepna bawlna maban a neihnate Kha Siangtho mah in ah hong ompih ngiat a, Topa Pasian, a beisa kum sangin a nuamzaw kum le ni le khate a sikto lai dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Mavanna, daupaina, gualzo matutna le lungdam cidamna le, aw Pasian, nangmah sungah nuam a sia semsem, Topa nangmah thu sungah a kip semsem le nangmah adingin gahpha semsem na tate ahih ngiat nadingin thupha hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam oi leh, i vekin a khutbetna pia ziahziah ni leh, a gei a ten nong na noset un la happy birthday na ci vo leh. Sunday school te na vekpi in ah hong ding vo leh, Sunday school te pen tuni in ah special Sunday a dingin ah practice hi kawm dingin ah Sunday school naupangte chairman pa hi Pa Thang in ah thu hong ngetsak dingin ah Pa Thang a cial hi hang a, Sunday school naupangte thu nget khit ciangin ah mate, hunte a ban pai kik ni leh. Kei le thungetna nei pah ni leh. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh a kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangma nong itna le nangma nong hehpihna na thuphate kote adingin a nong kicingsak a, tuzan khuamial hunte ah nangman nong cing nong kem a, tuni sihna na thawhkik ni ahi Nipi ni zingsang hun hoihte, hun nuam hun manphate cidamtakin nong muhsak khit ciangin, tusun tuhun tulaisantakin nangma biakbuk siangtho sung ahi thei tengin ah nangma mainuai lungdam ko biakpiaknate kong lui laisantak un. Topa aw, tu-in ah nangman ah kote tungtawnin ah ka gam ding, ka go ding le Topa aw, nangman ah ka thupha dinga nong piak ahi suan le khakte, ka tute ka tate Topa, tu-in Topa a khat uh ciangin nangma thu le la tawh hong kidimin nang deihna bangin hong nuntak theih nading lunggulhna lianpi tawh Topa Sunday school ci-in ah Topa aw, na tanu na tapa sia siamahte makaih ding le pattah dingin Topa aw, a khan tekah pai ding hi ta a, hih mun santakah Topa nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, nong piaksa tunu tupa tanu tapate Topa aw, nangma thu lunglutin nangmah hong lunggulhin a hilh sia siamahte muk le kamte Kha Siangtho in hong zatsak inla, mailamah Topa aw, hih naupangte hangin nangma minthanna, nu le pa lungdamna, na pawlpi cidamna le Topa aw, na gam adingin na lianpi kisepzawhna a pian nadingin na mainuai hong ding ka tu ka tate khempeuh thupha nong piaksak ding le amau sungah hong kihel nai lo, Sunday school lakah kihel nai lote zong mailam hong kihel zawh nadingin lampi hong honsak inla, tuni Topa aw, a thusinna a lasinnate uh guaksuak loin a nuntakna adingin ah a man nei a manpha nong hihsak ding utin Topa Jesu min suangin ah lungdamna thu ko kawmin deihsakna tawh ka hong ngen uh hi, hong sangin Topa Pasian aw. Amen. I naupangte Topa in thupha hong piaksak hi maw. Tuni in ah pawlpi sungah thuzaksakna secretary pa in hong nei ding a, mate, thuzaksak dingte khempeuh i zaksak khit tak ciangin ah, nunglamah, a nungah tu in ah hong kikhawm mate, i paute bel thei lo. Ahi hangin ah hong kikhawm hi, hua guest mate, tuate sam ni in ah, ဒီနေ့ church announcement ပြီးရင် ကျမတို့ဆီလာပြီးတော့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်တဲ့ ကို Andrew နဲ့ မဝါဝါတို့ဆီကနေ ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းလေးပေါ့နော်၊ အနည်းငယ် ကျမတို့ကြားချင်ပါတယ်။ သက်သေခံတာဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ ယေရှုနာမဖြင့် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့ ဒီကနေ ကျမပြောချင်ပါတယ်။ Church announcement ပြီးရင် ကို Andrew နဲ့ မဝါဝါတို့ပေါ့နော်၊ ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းလေးကို သက်သေခံပေးပါ။ ကျမတို့ အသင်းတော်မှာ လာရောက်တဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်တယ်။ ခုနလည်း senior pastor ပြောပြီးပါပြီ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် church announcement ပေါ့နော်၊ thuzakna sam ni in ah tua khit ciangin ah hua hong pai guest maw, ko Andrew le Ma Wa Wa hun pia hi ni le maw. Ai bele, thuzaksak ding bel thak lua om kei maw, nungkal in ah i sehsa teng mah hi kik inteh, i upmawh lopi in ah mate, natna satnate hong om vat in ah mate, dahnate nong tuam vat in ah, ni nga ni pan ah Sani ni kizom to liang mate, in ah home cell ahi zong thunget, Sani thunget cihte pawl mate, tuate kipelh to ahih manin ah, tuate gel bel kibang in ah, pawlpi thunget pen Pa Go Deih Lamte inn hi ding a, home cell bel ko inn mah hi kik ding hi maw. In tua ciangin ah, maikal pen Palm Sunday mate, i theihsa mah tua hi in ah, nisuh nipi in ah Lai Siangtho i sim ding pen ahih leh, Matthai lian 21, a neu 1 panin 11 ciang hi ding a. Zing ciangin ah Monday meeting ci-in ah meeting ahi zong, thungetkhop hi mai ei. Maw, makai teng thungetkhop siapate kiangah kha masa, nipi masa, kha sim ci nei, kha sim nipi masa Monday ni a i kizang zel hi maw. In makai teng in bel thei ni in ah. Tua pen zing ciang nitak nai 7 khawng mah hi in cin. Tua ciangin ah tu nitak Sia Langte kiangah hehnep tutpih hun bawlna khat vei nei kik ding hi hang cih. Hi zong a tel mel lote in ah tawm khat question tampi a ni in ah, a diakdiak ko inn sung mahmah zong ci pah ni in ah in. Ni nga ni a Pa Kham i pang nusia in ah i theih pen, hong nusiat ni a kivui ni hi pah maw in. A taktak a i pawlpi in pen inn lamah a site hi leh a vui ni maw, nitak tak tua kitutpih den hi in ah in. Ni nga ni a Pa Khamte kitutpih in ah, Sani ni ciangin ah tua Pa Lang u maw, Sia Lang i u, Sia Do in hong nusia cih ciangin ah, kidelh pah in ah tua a hun khat vei kibawl in. Tu nitak ah pen tuni kivui ding hi cih khat hi liau ei ciang mate, tua khat tawh a kivaihawm kik mate, siapa i thusiamna ci, siapa le kei kithuza kik in ah. Tua le inntekte zong letkhan ahih manin ah mate, tua tu nitak in ah tutpih kik ding hi hang cih tua kizasak hi ni in ah. Tua ciangin ah guai, nunga zong zasak hi ni in ah, April 12 ni in ah nempi mate, mo khak ta dih mawk hi ciangin i ha khawng tat tat ta ni cih khat mate, khat vei khat thak in ah. Tua kizasak kik hi ni, nai mahmah ta mate, tu kal Sani ni ding hi ta ahih manin ah. In tua ciangin ah den in bel hong post khin in ah maw, pawlpi group sungah kong post dan mah in ah, den ciangin ah, inn lamah zinlinna tawh mate, dongtuakte huh nading donation den ciang dong ding hi hang tua mate, tua zong a dalgol tata in ah khat ding cih. Tua kizasak hi ni in ah, ka mangngilh khawng om leh siapa ahi zong upa khat peuhpeuh in hong zasak kik in ci, lungdam e. Ok, ken kong zaksak ding pen bel khangno hun gelna a kiseh teng khat vei hong zasak kik ning maw. I pawlpi group sungah zong bel a kikhak hi in ah, zani pen khangno hun om thei lo ahih manin ah, zani a a kiseh sa teng pen maw, ken mai kha khat vei hong seh kik ding hing ci-in ah khat vei hong gen kik nuam ing. In ah, tu hong pai ding Sani ni ah chairman hong sepsak ding pen Tang Samuel Khaipi, worship pen Siamah Masi, Lai Siangtho lot ngah simna hong neihsak ding pen Lian Nem Bawi, Tang Kap Tuang le Tang Kim Bawi. Hi in ah, thuzaksakna te bang teng gensak ding pen U Cin hi ding hi. In ah, khangno hun om veve ding hi manin mate, a kikhawm thei teng in ah, hun a kisehte khat vei a nu le pate in ah na zasak kik un la, hun gelnate zong Facebook group ah khat vei hong khak kik ning ci-in ah hong gen kik nuam ing ei, lungdam ei leh. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ မင်္ဂလာပါခင်ဗျ။ သင်းတော်နဲ့ သင်းတော် ပါစတာတို့ ခုလို ကျွန်တော်တို့ လင်မယားကို ပြောခွင့်ပြုတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဘုရားသခင်ကိုလည်း ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့ မနေ့က မနက်က ရောက်ပါတယ်။ ရောက်တယ်ဆိုတာကတော့ ဒီ Revive America အတွက် ကျွန်တော်တို့ လင်မယားနှစ်ယောက် လာပါတယ်။ လာပြီးတော့ ဒီနေ့မနက်ကျတော့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော် Sunday worship တက်ဖို့အတွက်ကျတော့ အသင်းတော်ရွေးချယ်ဖို့ကျတော့ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားသခင်ကို ဆုတောင်းပြီး ဆက်ကပ်ပါတယ်။ ဆက်ကပ်တဲ့အခါတိုင်းမှာ ဒီအသင်းတော်ပဲ လာခိုင်းတယ်ခင်ဗျ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့ကတော့ နားတော့မလည်ဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့လည်း ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ ဖွင့်ပြသလိုပဲ နားမလည်လည်း ချီးမွမ်းတယ်။ ဒုက္ခခံစားရလည်း ချီးမွမ်းတယ်။ ဝမ်းမြောက်လည်း ချီးမွမ်းတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်လာပါတယ်။ ဒါကြောင့် မနေ့ကလည်း ကျွန်တော်တို့ရဲ့ညီကို လျံကို မေးတယ်။ မေးတော့ 2 နာရီ service စမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ လာတာလေး နည်းနည်းနောက်ကျတဲ့အတွက်လည်း ခွင့်လွှတ်ပါလို့ ကျွန်တော်တို့ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့ အခု ဒီနေ့ ဒီကိုလာတဲ့အတွက်လည်း ကျွန်တော် အနည်းငယ် ဆုတောင်းချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းကြအောင်။ အဖဘုရား၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ယနေ့ ဇိုမင်း အဂါဘ အသင်းတော်နဲ့ လာရောက်ပြီး ဝတ်ပြုရတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အဖဘုရားသခင်၊ ဒီအသင်းတော်ကို လာရောက်ခွင့်ပြုတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီအသင်းတော်နဲ့အတူ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကြီးမားစွာ အသုံးပြုပြီး အလုပ်လုပ်တော်မူတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အဖဘုရားသခင်၊ အသင်းတော်မှာရှိနေတဲ့ ဆရာဆရာမတွေနဲ့ အသင်းတော်အမှုဆောင်တွေ၊ အသင်းသူအသင်းသားတွေနဲ့ အသင်းမှာရှိနေတဲ့ သားသမီးတွေ၊ ကလေးငယ်တွေ၊ ကျောင်းသားတွေ အားလုံးပေါ်မှာလည်း ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပြုတော်မူတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဤအသင်းတော်ကိုလည်း ဘုရားရဲ့ စိတ်နှလုံးနဲ့ ထိတွေ့တဲ့အတွက် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့ကိုလည်း လာရောက်ပြီး အသင်းတော်မှာ လာခွင့်ပြုတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အဖဘုရားသခင်၊ ကျေးဇူးတော်အလုံးတော်ကို ချီးမွမ်းလျက် သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား၏ မဟာနာမကို အမှီပြု၍ အလွန်ရိုသေစွာ ဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်ပါတယ် အဖဘုရား။ အာမင်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်ကတော့ ဒီလောလောဆယ်မှာတော့ မြန်မာပြည်အခြေအနေရဲ့ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဒီ ဧဝံဂေလိခရီးစဉ်တွေ၊ revival tour တွေမှာတော့ ကျွန်တော်လည်း နည်းနည်းလေး အားနည်းတာပေါ့နော်။ ကျွန်တော် ကိုဗစ်မဖြစ်ခင်ကတော့ ကျွန်တော် ဆရာစံတိုးနဲ့ ကနေဒါမှာ အနောက်ဘက်ကနေပြီးတော့ အရှေ့ဘက်ပေါ့။ အနောက်ဘက်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ဒီ Vancouver ပေါ့၊ British Columbia ကနေပြီးတော့ ကျွန်တော် ဟိုဘက် ဒီအရှေ့ဘက်က Toronto တို့၊ ဒီ Princess ဟိုဟာတို့၊ ပြီး ဟိုဟာ Ontario တို့ဘာတို့ ကျွန်တော် လုပ်ဖို့အတွက်ကို ပြင်ဆင်ထားပါတယ်။ ပြင်ဆင်ထားတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော် လောလောဆယ်မှာတော့ နှစ်မြို့ပဲ လုပ်ရသေးတယ်။ Vancouver နဲ့ Edmonton ဆိုတဲ့မြို့ပေါ့နော်။ အခု တတိယလုပ်မဲ့မြို့ကတော့ ဒီ ကရင်လူမျိုးစုအများစုနေတဲ့ Prince Albert မြို့ကို ကျွန်တော် ရွေးချယ်ထားပြီးတဲ့အချိန်မှာ ကိုဗစ်ဖြစ်သွားတဲ့အတွက် ကျွန်တော် ခဏနားလိုက်ရပါတယ်။ ကိုဗစ်ပြီးသွားတဲ့၊ ကိုဗစ်ဒီဖြစ်လာတဲ့ပေါ်မှာ နားလိုက်ရပြီးတော့ ပြန်စမယ်လုပ်ပြန်တော့ ဗမာပြည်အရေးပေါ်လာတဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော်တို့ ဆရာလာဖို့လည်း အခက်အခဲရှိတာနဲ့ ကျွန်တော်တို့လည်း ဗမာပြည်အရေးမှာ ထဲထဲဝင်ဝင်လုပ်တာနဲ့ မလုပ်ဖြစ်သေးဘူးပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ဒီဘက်ပိုင်းမှာတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီဘက်အသင်းတော်တွေ၊ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော် အခုဆိုလို့ရှိရင် ဒီ ကျွန်တော်တို့ Saint Paul မှာရှိတဲ့ KCRC ပေါ့၊ ကရင်အသင်းတော်တို့ဘာတို့နဲ့ ကျွန်တော် ဒီဆရာစံတိုးတို့ Omaha တို့မှာ ကျွန်တော် ပါဝင်ဆက်ကပ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ခုကတော့ ဒီအသင်းတော် သိတဲ့အတိုင်းပဲ ဆရာထန်တောင်ရဲ့ သူ့ရဲ့ ဒီ music ministry မှာလည်း ကျွန်တော် နိုင်တဲ့ဝန်ကို ကျွန်တော်ဘက်ကလည်း ထမ်းရွက်နေပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့လည်း ကျွန်တော် ကနေဒါဘက်မှာ ကျွန်တော်ရဲ့ ဒီ revival tour ကိုလည်း ပြန်စဖို့ရှိပါတယ်။ အထူးသဖြင့်တော့ အခု ကျွန်တော်စမယ့်နေရာတော့ အသင်းတော်နှစ်ခုရှိပါတယ်။ တစ်ခုကတော့ ကရင်အသင်းတော်ရှိပါတယ်။ တစ်ခုကတော့ ချင်းအသင်းတော်ရှိပါတယ်။ သူက Regina မှာရှိပါတယ်။ ချင်းအသင်းတော်၊ ကျွန်တော် အသင်းတော်နာမည်တော့ မေ့သွားလို့ပါခင်ဗျ။ State သုံးမြို့မှာ ကျွန်တော်လုပ်ရမယ့်ဟာလေးတော့ရှိပါတယ်။ အခုတော့ နှစ်ခုတော့ ပြီးသွားပြီပေါ့နော်။ ကျွန်တော် ဆိုတော့ အထူးသဖြင့်လည်း ဤအသင်းတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်မှာလည်း ဒီရူပါရုံလေးနဲ့ vision လေးရှိပါတယ်။ ဒါကတော့ ကျွန်တော်လည်း ဆရာတို့နဲ့ ဖွင့်ပြပါမယ်။ ကျွန်တော်တို့ လုပ်နိုင်တဲ့အရာတွေပေါ့နော်။ အထူးသဖြင့် ခုနပြောသလိုပေါ့၊ ဘာသာစကားနားမလည်လဲ ကျွန်တော်တို့ နားလည်တဲ့အနေအထားမျိုးနဲ့ ရအောင်လုပ်ပေးဖို့ ကျွန်တော်မှာ plan ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်ကတော့ မယုံကြည်သူကတော့ ပြောင်းလဲတာပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ တမိသားစုလုံးက ကျွန်တော်ဘက်ကဆိုလို့ရှိရင် ဘယ်ရောညာရော အဖေရောအမေရောက ဗုဒ္ဓဘာသာပဲ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် အမျိုးသမီးဘက်မှာဆိုရင်တော့ ဒီ အမေဘက်ကဆိုလို့ရှိရင်တော့ တကယ် ယုံကြည်သူမိသားစုတွေပေါ့နော်။ အဖေကတော့ မယုံကြည်သူဆိုပေမဲ့ ဒီသားသမီးတွေကို ဘုရားရှင်ဆီကို ပို့ခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဖေဆုံးသွားတဲ့အချိန်မှာ မယုံကြည်သူဖြစ်သော်လည်း ဘုရားကောင်းမြတ်တဲ့အခါမှာ ကောင်းကင်နိုင်ငံဝင်ရတယ်။ ကျွန်တော်အဖေနဲ့အမေလည်း ထိုနည်းတူစွာပဲ။ အဖေသည် 2014 မှာဆုံးပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားကောင်းမြတ်တဲ့ခါကျတော့ အဖေငရဲမသွားရဘဲနဲ့ ဘုရားနိုင်ငံသွားရပါတယ်။ ဒီအတွက်လည်း ကျွန်တော်မှာက ယုံကြည်ချက်ပိုအားပြင်းလာတာပေါ့။ အမေသည် 2022 2022 မှာ ကျွန်တော့်အမေက ဆုံးပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာပဲ ကျွန်တော် ယုံကြည်သူဖြစ်လာတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် အမေကို ဧဝံဂေလိစကား မပြောနိုင်ဘူး။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်ကလည်း ဒီအသင်းတော်မှာ ရှိနေတဲ့သူတွေ ကိုယ့်မိသားစုထဲမှာ မပြောင်းလဲတာ၊ ကိုယ့်လူမျိုးစုထဲမှာ မပြောင်းလဲလာတာ၊ မိရိုးဖလာဆိုတာထက် တကယ့်ဘုရားသခင်ရဲ့ သားသမီးဖြစ်လာတဲ့ အနေအထားမျိုးပေါ့နော်။ ကျွန်တော်ဆိုလိုချင်တာ ကျွန်တော် ဗုဒ္ဓဘာသာကနေပြီးတော့ ခရစ်ယာန်ပြောင်းလာတာ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်က ဘုရားသခင်ကို သက်ဝင်ယုံကြည်ပြီးတော့ ကျွန်တော် born again ရပြီးတော့ ဘုရားကို လက်ခံလာတာ။ ကျွန်တော်က ဘာသာပြောင်းလာတာ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော် အသက်ရှင်သောဘုရားကို ကိုးကွယ်ဖို့အတွက် လုပ်လာတာ။ အဲ့လိုမျိုးပဲ ကျွန်တော်တို့ တွေ့သမျှထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ လူမျိုးစုထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုထဲမှာ မပြောင်းလဲသေးဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ပြောဖို့လိုပါတယ်။ ဘာလို့ ဒီစကားကို ကျွန်တော်ပြောလဲဆိုတော့ ကျွန်တော့်အမေကို ပြောတဲ့အချိန်က အရမ်းနောက်ကျသွားပြီ။ ဘုရားသခင် ကျွန်တော့်အချိန်တွေ အများကြီးပေးတယ်။ ကျွန်တော် ရှက်နေတယ်၊ ကြောက်နေတယ်၊ ဘုရားကောင်းမြတ်ကြောင်း ပြောဖို့။ ဒါပေမဲ့ last minute မှာ ကျွန်တော် မပြောလို့မရဘူး။ အဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် ဗမာပြည်ပြန်လို့မရတော့ဘူး။ ဗမာပြည်မှာ ဒီစစ်အာဏာသိမ်းသွားတဲ့ခါကျတော့ ကျွန်တော့်အမေ နောက်ဆုံးအချိန်မှာ ကျွန်တော် ပြန်လို့မရဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော့်မိသားစုတွေက ကျွန်တော့်ကို Zoom နဲ့ခေါ်ပြီးတော့ အမေရဲ့အခြေအနေကို ပြောတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် ဘုရားကောင်းမြတ်ကြောင်းကို နောက်ဆုံးအချိန်မှာ ပြောတယ်။ ပြောတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော့်အမေ လက်ခံသွားတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အဓိကပြောချင်တာက ကျွန်တော်တို့ မိသားစုတွေထဲမှာ မိတ်ဆွေအပေါင်းအသင်းတွေထဲမှာ ဘုရားကောင်းမြတ်ကြောင်း ပြောဖို့ ကျွန်တော် လိုအပ်တယ်လို့ ကျွန်တော် အားလုံး ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို တိုက်တွန်းချင်တယ်။ အဲ့ဒီအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ဘုရားနိုင်ငံတော် ကျယ်ပြန့်လာမယ်။ ဆိုတော့ အခု ဗမာပြည်မှာ ကိုဗစ်ဖြစ်တယ်၊ ကုဖြစ်တယ်၊ စစ်အာဏာသိမ်းတယ်။ အခုဆိုရင် မြေငလျင် အကြီးအကျယ်လှုပ်တယ်၊ ဟုတ်လား။ ဒီအခြေအနေမှာ ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် အခုလုပ်နေတဲ့ ဒီကယ်ဆယ်ခြင်းလုပ်ငန်းကို ကြည့်လိုက်ရင် ကျွန်တော်တို့ အများ မယုံကြည်သူတွေခေါ်တဲ့ ခရစ်ယာန်တွေ လုပ်နေတာများတယ်။ ဒီအကြောင်းအရာကလည်း ကျွန်တော်တို့ နားမလည်ဘူး။ ဘာလို့ ဒီလိုဖြစ်တာ၊ ဘာလို့ ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံ ဖြစ်ရတာ။ ဒါ ဘုရားအစီအစဉ်တွေပဲ။ ဒီလိုပြောလိုက်ရင်တော့ မယုံကြည်သူတွေ၊ တချို့ မိရိုးဖလာ ခရစ်ယာန်တွေ ကြိုက်မှာမဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီလိုဖြစ်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့က ဘုရားကို ပိုပြီး သက်ဝင်ယုံကြည်ဖို့ ဖြစ်လာတယ်။ ဘုရားပဲ တတ်နိုင်တယ်၊ ကျွန်တော်တို့ မတတ်နိုင်ဘူး။ အခုဖြစ်သွားတယ်၊ တချို့တွေဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ယုံကြည်သူသားသမီးတွေ ဒီတစ်ကြိမ်မှာ ဘုရားအကာအကွယ်ပေးထားတယ်။ ဒါဘာလဲဆိုတော့ ဘုရားကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ကျွန်တော်တို့ကို ပြတာပဲ။ ထိုနည်းတူစွာပဲ ကျွန်တော့်အနေနဲ့က မိသားစုတွေထဲမှာ ပြောပေးပါ။ ကလေးတွေကိုလည်း ဆက်ကပ်ပါ။ အထူးသဖြင့် ဒီအသင်းတော်မှာ ကလေးတွေများတယ်၊ လူငယ်တွေများတယ်။ ကျွန်တော်ဆို ပိုသဘောကျတယ်။ ဒီအသင်းတော်မှာ လူငယ်တွေ praise and worship လုပ်တယ်။ မနေ့ကဆိုရင်လည်း ဆရာထန်တော်နဲ့အတူလုပ်တဲ့ လူငယ်တွေ praise and worship လုပ်တာတွေ အရမ်းသဘောကျတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မလုပ်နိုင်ခဲ့ဘူး။ သီချင်းအရမ်းဆိုချင်တယ်၊ အသံမကောင်းဘူး။ ကိုယ့်အသံကြားရင် အကုန်ထွက်ပြေးလိမ့်မယ်။ ဆိုတော့ ဒီအသင်းတော်မှာလည်း အရမ်းအဆိုကောင်းတယ်၊ အတီးကောင်းတယ်၊ ဆက်ကပ်နေတဲ့သူတွေရှိတယ်။ ဒါတွေကို ကျွန်တော်တို့ နေ့စဉ် မိုးလင်းကနေစပြီးတော့ ဘုရားဆီ အပ်ပေးပါ။ ကိုယ်မွေးထားတဲ့ ကလေးတွေလည်း အပ်ပါ။ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုလည်း အပ်ပါ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော့်အနေနဲ့ အားပေးချင်တာက နောက်မကြာခင် ကျွန်တော်တို့ ဘုရားကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ပြောပေးဖို့ လိုအပ်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော့်အနေနဲ့ သက်သေခံချင်တယ်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော့်အဖေအမေတွေဟာ မယုံကြည်သူဖြစ်သော်ငြားလည်း ကျွန်တော်တို့ ဆက်ကပ်ခြင်းအားဖြင့်၊ ကျွန်တော်တို့အားဖြင့် ငရဲမသွားဘဲနဲ့ ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ ထာဝရနေထိုင်ရတဲ့အခွင့်ကို ရတယ်ဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်ရှင်သောဘုရားကလွဲလို့ ဘယ်သူမှ မပေးနိုင်ဘူး။ ဟုတ်လား။ အားလုံးကတော့ အကျင့်တွေကတော့ ကောင်းတာပဲ။ ဗုဒ္ဓဘာသာလည်း ကောင်းတယ်၊ မွတ်စလင်လည်း ကောင်းတယ်၊ ခရစ်ယာန်လည်း ကောင်းတယ်၊ ဟိန္ဒူလည်း ကောင်းတယ်။ ဒါလုပ်ရင် ဒါဖြစ်မယ်၊ ဒါလုပ်ရင် ဒါမရဘူး၊ မလုပ်ရ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို အသက်ပေးသွားတယ်၊ အသွေးသွန်းသွားတယ်၊ ခန္ဓာကိုယ်ရိုက်ချိုးပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့တွေအတွက် ကောင်းကြီးဖြစ်ဖို့ ပေးသွားတဲ့ အသက်ရှင်သောဘုရားက ကျွန်တော်တို့ဆီမှာပဲ ရှိတယ်။ အဲ့တော့ အဲ့ဒီအတွက်ကို အားလုံးကိုလည်း ကျွန်တော်က ခွန်အားပေးချင်တယ်။ ကျွန်တော်လိုပဲ နောက်ကျမှ ပြောတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ အချိန်တိုင်းမှာ ပြောဖို့ လိုအပ်တယ်ဆိုတာလေးကို ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်။ သက်သေခံချင်ပါတယ်။ မင်္ဂလာပါ။ ကျမနာမည် ဝဝါမောင်ပါ။ အန်ဒရူးလည်း သိပါတယ်။ အန်ဒရူးနဲ့ ဝဝါ။ ပထမဦးဆုံးကတော့ ဘာပြောချင်လဲဆိုရင် ကျမတို့ ဒီဘုရားကျောင်းလာတိုင်းကို သတိထားမိလားမသိဘူး။ လင်မယားနှစ်ယောက်လာရင် အဲ့လို ဖိုးယိုဖားယားနဲ့ပဲ ဝတ်လာတယ် ဒါလည်း။ တောင်းပန်ပါတယ်နော်။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကျမတို့ ဘုရားကျောင်းသွားလို့ရှိရင် ကောင်းကောင်းမွန်မွန် အကောင်းဆုံးဝတ်မယ်၊ အလှပဆုံးလုပ်မယ်၊ ကျမ ကောင်းကောင်းလေးဝတ်ပြီးတော့ ဂါဝန်လေးနဲ့သွားမယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာ ကျမမှာ ရှိခဲ့ပါတယ်။ ရှိခဲ့ပါတယ်ပေါ့နော်။ ဘာကြောင့် မရှိရတာလဲဆိုရင် ကျမတို့ ဒီကပြီး ကားမောင်းပြီး ပြန်မယ်ဆိုရင် ကျမတို့က comfortable ဝတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုရင် ဝတ်လာတယ်။ စင်ပေါ်လည်း တက်ရမယ်လို့လည်း မထင်ဘူးလေနော်။ ဟုတ်တယ်မလား။ ဆရာမက ကြိုပြောလို့ ဇာတ်တိုက်ထားရင်တော့ ဟို လှလှပလေးဝတ်ပြီးတော့မှ အင်္ကျီလေးပါလေး ပြောင်းမှာပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဟိုဘက်မှာကျတော့လေ ကျမတို့ လင်မယားနှစ်ယောက် ကောင်းမွန်စွာ ဝတ်စုံပြည့်နဲ့ ဘုရားကျောင်းမတက်ဖြစ်တာက ဒီကုဖြစ်တဲ့တရားပဲ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ လင်မယားနှစ်ယောက် Sunday တိုင်းမှာ ရသလောက် ငွေရှာပေးတယ်။ သူချက်တဲ့အရာနဲ့ ကျမတို့ ဟိုတစ်ခေါက်ကလည်း ပြောပြီးပါပြီ။ ကျမတို့ တတ်နိုင်သလောက် ပို့ပေးတယ်ပေါ့။ နေရာစုံ လူမျိုးစုံ တိုက်ခိုက်လေးပါတယ်၊ ကယ်တင်ရေးလည်းပါတယ်၊ ဆေးဝါးကုသလည်းပါတယ်၊ အကုန်လုပ်တယ် ကျမတို့။ ဘာလို့လဲ ဘုရားခိုင်းထားတယ်၊ မင်းလုပ်ရမယ်၊ မင်းလုပ်ရမယ်။ ဆိုတော့ အခုချိန်ထိ ကျမတို့ လုပ်ပြီးတဲ့အရာတိုင်း၊ လှူတဲ့အရာတိုင်းဒီလည်း ဘယ်တော့မှ waste မဖြစ်ဘူး၊ မှန်ကန်စွာရောက်တယ်လို့လည်း ဘုရားသခင်က confirmation ပေးတယ်။ အဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ အဲ့အတွက် ကျမတို့က နောက်ဆုံးသွားတဲ့ ဗမာဘုရားကျောင်းတစ်ခုမှာ ကျမတို့ အဲ့လိုပုံစံနဲ့ပဲ ကျမတို့ အပတ်တိုင်းဝတ်ရတဲ့အတွက် ကျမတို့ရဲ့ ဒီတော်လှန်ရေးကာလမှာ ကျမတို့ uniform လို့လည်း ပြောလို့ရတယ်။ အဲ့လိုမျိုးနဲ့ပဲ ကျမတို့ ဆက်သွားနေရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီနေ့ကတော့ မနေ့ကလည်း ကျမတို့ လာတဲ့ခါကျတော့လည်း ကားမောင်းလာတော့ သက်တောင့်သက်သာလေးဖြစ်အောင်လေးပဲ ဝတ်လာတယ်ပေါ့နော်။ နောက်ဆုံးမှထိုင်၊ အခုလည်း နောက်ဆုံးမှထိုင်တဲ့ အရှေ့မှာကျ အားလုံးကြည့်တယ်မှာ လှလှပပနဲ့ သူ့တော်ပြော ဟဲ့ ငါတို့လာ အမြဲတမ်းလာတယ် အဲ့လို ဖရိုဖရဲပဲ ဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်။ ဒီအသင်းတော်ကတော့ အဲ့တစ်ခု ကျွန်တော်က တကယ် ကျွန်တော်လေးစားတယ်။ သူကပြောတယ် dress code ဟိုးအနောက်မှာထိုင်နေတဲ့ညီမလေးက ကလေးငါးယောက်လား ပါလားတော့မသိဘူး။ သူ့လိုမျိုးဆိုရင်တဲ့ သူ့လိုဝတ်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးတဲ့။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ သူ့ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် ဝတ်စုံပြည့်နဲ့ ဒါဘုရားကျောင်းကိုရောက်လာတယ်။ သူမှမဟုတ်ပါဘူး။ ဒါညီကိုတော်တော်များများဆိုတော့ သူသာ ကျွန်တော်တို့မှာကလေးမရှိဘူး။ သူသာဆိုရင်တဲ့ အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင် ဘိုသီဘတ်သီနဲ့တဲ့ သူ့လိုတောင်ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးတဲ့။ အေး အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ ကိုယ်ပိုင်ကိုယ်သဘောပေါက်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါလေးအတွက် ကျမတို့ဝတ်စုံ ဘာလို့အဲ့လိုစင်ပေါ်တက်ရင် ကျမအဲ့လိုမျိုး ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ဝတ်ထားရင်လေ feeling guilty ဖြစ်တယ်။ အသက်ရှင်တော်မူသော အမြင့်ဆုံးသော ဘုရားသခင်ရှေ့မှာ ကျမ ဟို မသင့်တော်တာဝတ်လာသလိုမျိုး ခံစားမိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမကို နားလည်ခွင့်ပြုပေးပါလို့ ကျမတို့ရဲ့အခြေအနေ အကြောင်းအရာကြောင့်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်၊ ဆရာတွေနောက်သွားရတယ်၊ ကျမတို့အဲ့နေ့က ဟိုတယ်မှာအိပ်တယ်၊ မပြန်ရဘူး၊ ကားလည်းမောင်းစရာမရှိဘူးဆိုရင်တော့ အချိန်မရွေးလာကြည့်လိုက်ပါ၊ ကျမ ရှယ်ဝတ်ထားတာတွေ့ပါမယ်နော်။ အဲ့တော့ လင်မယားနှစ်ယောက် ဒီအကြောင်းပြန်ပြောရရင် ကျမတို့ Seattle ဘက်မှာ အသင်းတော်တက်ရမယ်ဆိုရင် ကျမတို့ရဲ့ first priority က တခြားအသင်းတော်တွေဘာတွေ ကျမဘာမှဟိုမဖြစ်ပါဘူးနော်။ First priority က ဒီတရားကျောင်းလာမယ်။ ဒီလာရတာ ဝိညာဉ် အတွင်းဝိညာဉ်ကအစပျော်တယ်။ အဲ့လိုမျိုး နောက်ရောက်လိုက်ပြီ၊ ဟာ ဟိုဆရာရှိတယ်၊ ဟာ ဟို brother ရှိတယ်၊ ဒီ sister ရှိတယ်နဲ့ အနောက်ကနေဝမ်းသာပြီးတော့ဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ ဆရာမသက်သေခံဖို့ပြောလိုက်တဲ့ခါမှာ ရှင်းဆုံးပြောရင် ကျမသက်သေအများကြီးခံနိုင်တယ်၊ ကျမမှာအများကြီးရှိတယ်။ ဟို ကျမကိုတစ်နေ့လုံးပေးပြော၊ တစ်ညလုံးပေးပြော၊ ကျမမနားနဲ့ number 1, number 2, number 3 နဲ့ ကျမအကုန်ပြောနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီနေ့မှာကျတော့ ကျမဘာမှပြင်တာမဟုတ်၊ ဒါပေမဲ့ ကျမဘုရားကောင်းမြတ်တာလေးကို ကျမကနှစ်ခုလေးပဲပြောချင်တယ်။ ပထမတစ်ချက်က ကျမတို့လင်မယားနှစ်ယောက်ကို ဘုရားသခင်က မင်းတို့တိုင်းပြည်အတွက်၊ မင်းတို့လူမျိုး၊ လူမျိုးဆိုတာအကုန်လုံး overall ပေါ့နော်၊ people from Burma အဲ့အတွက်ကိုလုပ်ပေးရမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာ ကိုဗစ်အချိန်တွေကလည်းဖြစ်တယ်။ ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ကျမတို့က ကိုဗစ် ဘုရားကျောင်းမှာတယောက်ယောက်ဖြစ်တယ်၊ သူငယ်ချင်းမှာတယောက်ယောက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ သူကအမြဲတမ်းချက်ပြီးတော့ ဘလောက်ပဲ 2 နာရီကားမောင်းရလဲ သွားပြီးရင် အများကြီးဝယ်၊ အများကြီးချက်ပြီးတော့ အိမ်ရှေ့တွေမှာလိုက်ပို့တယ်။ သူတို့အပြင်မထွက်ခိုင်းဘူး။ ချပြီးရနဲ့ အိမ်ရှေ့ကနေ ဟေး ပစ္စည်းထွက်ယူလိုက်အောင်၊ ပြီးရင် သူတို့အိမ်ရှေ့မှာလက်ကြီးမြှောက်ပြီးတော့ ကားထဲကနေဆုတောင်းပေးတယ်။ အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့ ကျမတို့လင်မယားနှစ်ယောက်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ အပတ်တိုင်းလဲရောင်းရတဲ့အခါကျတော့ လူတွေနဲ့လည်းတွေ့ရတယ်၊ mask တပ်ပြီးရောင်းတယ်။ ကျမတို့ယနေ့အချိန်အထိ လင်မယားနှစ်ယောက်လုံးကို ကိုဗစ်ဖြစ်ခွင့်မပေးဘူး။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကကျမကကောင်းမြတ်ခြင်းကိုပြောပြတာ။ အဲ့တော့ဖြစ်လိုက်တဲ့လူက ငါတို့မကောင်းလို့မဟုတ်ဘူးနော်။ ဘာလို့ ကျမတို့ကိုဗစ်ဖြစ်ရင် ကျမတို့က ကျမတို့ကို support လုပ်ပြီးတော့ဝယ်နေတဲ့လူတွေ ကျမတို့ကိုဗစ်ဖြစ်လို့ နှစ်ပတ်နားရမယ်၊ သုံးပတ်နားရမယ်။ ဆို ဓမ္မနတ်သုံးဘက်မှာ မလှူနိုင်တော့ဘူး။ ပြီးရင် recovery ဖြစ်ဖို့က လူတစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်က မတူဘူး။ အဲ့တော့ လင်မယားနှစ်ယောက်ကို ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့် အခုချိန်ထိ ဘုရားပေး ဖြစ်ခွင့်မပေးဘူး။ အဲ့တော့ ရယ်စရာတစ်ခုအနေနဲ့ ပြောရရင် ဆရာစံတိုးနဲ့ ကျမတို့ ဟို ဘာလဲ ဟို sport game မှာလား မသိဘူး၊ ဆရာရဲ့ ဆရာ အဲ့မှာ ကျမ်းစာလာသင်တော့ တွေ့တော့ ကျမ အဲ့တိုင်းပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ကျမတို့ အဲ့လိုမျိုး လုပ်ရတဲ့အတွက် ဟိုဟာ မပြောပေါ့ မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဆရာစံတိုး ဟာ ကောင်းတာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ဆရာစံတိုးက အဲ့ဒီကနေပြီး Indianapolis ဆိုတာ သူက တရားဟောတော့ အဲ့ဒီတရားကို ကျမကြားတော့ ဆရာစံတိုးကတော့ ရယ်ပြီးပြောတာပေါ့လေ။ အဲ ခင်ဗျားတို့တွေ ကိုဗစ်မဖြစ်ဘူး ကိုဗစ်မဖြစ်ဘူးလို့ မပြောနဲ့နော်။ အဲ ခင်ဗျားတို့ သေစရာရှိရင် ကိုဗစ်နဲ့ မသေဘဲ တခြားဟာနဲ့ သေမယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ သူ့ကိုပြောတယ်။ ဟာ အဲ့ဒါ ငါတို့ကို ဆရာ အဲ့ဒါပြောတာပဲ။ နောက်တစ်ခါ ဆရာနဲ့တွေ့ ဆရာပြောတာ ကြားတယ်နော်။ ယေရှုနာမ၌ ချေဖျက်တယ်လို့ ပြောတယ်။ ဆရာလည်း ရယ်ဦးမယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါလေးတစ်ခုပါ။ နောက်ပြီးတော့ နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ ကျမ နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ ဘာလေးပြောချင်တာလဲဆိုတော့ ဒါ ကျမတို့ရဲ့ plan လေးပေါ့နော်။ အဲ့ plan လေးက ကျမကြွားတာလည်း မဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားမှာရဲ့ အချိန်ဆိုတာ ရှိတယ်။ တစ်ခါကျရင် ကျမတို့က ဘုရားအချိန်ကို စောင့်ရတဲ့အချိန်မှာ ကျမတို့က စိတ်မရှည်ဘူး။ ဥပမာပေါ့ ကျမတို့ မြန်မာပြည်အတွက် ဘုရားကပြောတယ်၊ နင်တို့ တစ်နာရီကို မြန်မာပြည်အတွက် အဓိကတောင်းရမယ်။ အမျိုးသောဘာသာစကားနဲ့ပြော ကိုယ့်ဉာဏ်နဲ့ကိုယ်တောင်းရင် 5 မိနစ် 10 မိနစ်ဆိုရင် ကျမပြောသလိုပေါ့ သက်သေသာ ကျမအကြာကြီးခံနိုင်မယ် ပြောနိုင်ပေမဲ့ ကျမဆုတောင်းချက်မှာ ကျမ 5 မိနစ် 10 မိနစ်ဆို ကျမခေါင်းထဲမှာ အကုန်ကုန်သွားပြီ။ ရေးချထားတာ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်ကို ကျမမကြည့်ရင် အကုန်ကုန်သွားပြီ။ အဲ့တော့ ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ ကျမ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကိုပဲ အလုပ်လုပ်ခိုင်းတယ်။ အဲ့တော့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ဘုရားသခင်မှာ အချိန်ယူတယ်။ ပြီးတဲ့အခါမှာ ကောင်းကင်တမန် မိခေလ၊ ဂါဗြေလနဲ့ သင်္ချေမက များပြားသော သန့်ရှင်းသော ကောင်းကင်တမန်တွေက ဘုရားသခင်ပြောတဲ့စကား၊ ဘုရားသခင်လုပ်ခိုင်းတဲ့အလုပ်တွေနဲ့ အလုပ်လုပ်ပါဆိုပြီး ကျမ မြန်မာပြည်အတွက် တောင်းတယ်။ အဲ့တော့ အခု ကျမတို့ တောင်းလာမယ် 4 နှစ်ပေါ့နော်။ ဒီ ဟို February 1 ရက်ကနေစပြီး တောက်လျှောက်တောင်းလာတယ်။ အဲ့တော့ ဒီကြားထဲမှာ ကျမ အလုပ်ပြောင်းတယ်နော်၊ ဒီအလုပ်ပြောင်းတယ်၊ ပြီးရင် နောက်က ပို့ပေးလို့ပြောင်းတယ် ဘာညာ။ အမေ မထိုက်မတန်ပဲနဲ့ ကျမ အလုပ်တစ်ခုပြောင်းတော့ အဲ့အလုပ်တစ်ခုကနေပြီးတော့ အဲ့အလုပ်ကလည်း တော်တော်လေးကောင်းတယ်။ American company က ကျမကို ဒီ ဟို ဘာလဲ retirement fund တွေ ဘာတွေ အကုန်လုံးဖြစ်ပေးတာ ဘာညာရှိတော့ နောက်အလုပ်တစ်ခုပြောင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့ ကျမမှာ အဲ့မှာ ဟို ဘယ်လိုပြောမလဲ ငွေပိုထွက်လာတယ်ပေါ့နော်။ ဟို ကိုယ့်လစာကတော့ ကိုယ်ပုံမှန်လုပ်နေရပါဆိုတော့ by the way က ကျမကတော့ ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့် chartered accountant ပါဆိုတော့ အဲ့လို ငွေပိုထွက်လာတယ်။ ငွေပိုထွက်လာ ကျမ ဒီဟာ retirement fund နဲ့ပဲ အဲ့လိုပဲထားရတာပေါ့။ အဲ့မှာ ကျမကို မြန်မာပြည်ကနေ ကျမအမကပြောတယ်။ အေးတဲ့ မေမြို့မှာတဲ့ ဒီပေါ့နော် ဒီမေမြို့အပြင်လေးနားမှာပေါ့၊ ဒါက တကယ်လဲ အမြေပေါက်တယ် ဘာညာ လုံးဝလဲ မှန်တယ်ပေါ့နော်၊ ပေ 40 ပေ 60 အကွက်ကလေးပေါ့၊ သိန်း 60 လောက်ပဲတဲ့ဆိုတော့ ကျမအတွက်ကြည့်တော့ ဟာ သိန်း 60 ဆိုတော့ မဆိုးပါဘူးပေါ့နော်။ ကဲ လင်မယားနှစ်ယောက်လဲ ဟို ကနေဒါ 6 လနေ မြန်မာပြည် 6 လနေ မဆိုးဘူးပေါ့နော်ဆိုပြီးတော့ ကဲ ဒါဆိုရင် တစ်ကွက်လေးလောက်တော့ ဝယ်လိုက်မယ်ပေါ့လေ။ ဒါပေမဲ့ ဖြစ်ချင်တော့ ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ သူ့အမက သွားကြည့်တော့ သူ့ဘေးနားမှာ နောက်ထပ် သုံးကွက်က အလွတ်ဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ 60 ဆိုရင် ကိုယ့်လစာနဲ့ကိုယ် မဟုတ်ရင် pension ထဲကနေရော အဲ့အလုပ်က ထုတ်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ကျမ ဘုရားဆုတောင်းတယ်။ ကျမတို့ နောက်ပိုင်းကျရင် ဘုရားအဖြေမပေးရင် ဟို နောက်ဆုံး အဲ့နေရာတော့ မသွားဘူး၊ အဲ့ဒီမြို့တော့ မသွားဘူး၊ အဲ့ဒီခရီးတော့ မသွားဘူး၊ နောက်ဆုံး အစွန်းရောက်တယ်ပဲပြောပြော ဘုရားအသံ ဘုရားအဖြေမပေးရင် ကျမတို့ မလုပ်ကို မလုပ်တော့ဘူး။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဘုရားအဖြေပေးရင် သူတာဝန်ယူတယ်၊ သူလမ်းပြတယ်၊ သူကွယ်ကွာတယ်။ အဲ့တော့ ဆုတောင်းကြတာပေါ့။ ဆုတောင်းတော့ တစ်ပတ်လောက်ကြာတယ်။ ပြီးတော့ ဘုရားသခင် အကုန်လုံးယူတယ်။ ဟဲ့ လက်ထဲမှာ အကုန်လုံးယူဖို့ အဲ့လောက်လည်း ပိုက်ဆံမရှိဘူးလေ။ အဲ့တော့ သူကပြော မိန်းမတွေ ဟို မိန်းမတွေ ဟို ပိုက်ဆံတွေ ရှိရမလား၊ ထုတ်လိုက်တယ်၊ အခွန်ဆောင်လိုက်တယ်၊ ပေးလိုက်ဆိုတော့ အဲ့ကျေးဇူးတော်ပဲ။ ကျမ ဝယ်လိုက်ကော ဝယ်လိုက်ပြီးသွားတော့ အခု အဲ့ဒီတစ်ခြံတွေက ငါးဆမြတ်နေပြီ။ အဲ့တော့ ဟိုတလောက အမကပြောတယ်၊ အေးတဲ့ ငါးဆမြတ်ပြီ မဟုတ်ဘူးလို့ ဆုတောင်းထားတဲ့ ဘုရားသခင်က ငါ့ဘုန်းတော်ထင်ရှားမယ့်နေရာလို့ ပြောထားတယ်လို့။ ဆိုတော့ ရောင်းခွင့်မရှိဘူးလို့ အဲ့လိုပဲပြောတာနော်။ ပြီးသွားတဲ့ခါကျရင် နောက်ထုံးစံတိုင်းပေါ့ ကျမတို့ မြန်မာပြည်တော့ တစ်နာရီအတွက် ဆုတောင်းတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားသခင်က စကားပြောတယ် ကျမတို့လေးယောက်ကို။ နင်တို့ကိုပေးထားတဲ့ ဘုန်းတော်ထင်ရှားမယ့်အရာ ဘယ်တော့မှ မရောင်းရဘူးတဲ့။ ဟဲ့ ပြော မေးလည်းမမေးဘူးလေ။ ဘုရားရောင်းရမလား မမေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒါဘုရားဘုန်းတော်ထင်ရှားဖို့ ဝယ်ထားပြီဆိုရင် ကျမတို့ မရောင်းရဘူးဆိုရင် မရောင်းရဘူးပေါ့။ အမကတော့ ဈေးလာပေးလို့ သမီးများ သမီးငယ်များ ရောင်းချင်လားပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့တော့ အခုဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ အဲ့ဒီမြေကွက်ကြီး အဲ့တိုင်းပစ်ထားတယ်။ ခြံလည်း မရှင်းထားရသေးဘူး။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဘယ်သူမှလည်း သွားပြီး ခြံလည်း သွားမခတ်နိုင်ဘူး။ အဲ့တော့ ကိုယ့်ခြံကို သူများခြံ သူများက ယူမယ်ဆိုရင် ဒါဘုရားနဲ့ရှင်းလိုက် ဟုတ်တယ်မလား။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဘုရားပိုင်တဲ့မြေကြီးကို ခိုးခွင့်လည်းမရှိဘူး။ ကိုယ်က သူများခိုးလို့မရဘူး။ သူများကိုယ့်ကိုခိုးရင်လည်း သူတို့အတွက် အပြစ်ရတယ်။ အဲ့တော့ အခုဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ မန္တလေးမှာ အဲ့လိုဖြစ်သွားတော့ ခေါင်းလည်းမရှိဘူး။ အမက ဟိုတနေ့ကပြောတယ်၊ အင်းတဲ့ မန္တလေးက သူဌေးတွေကတဲ့ မေမြို့မှာ သူတို့ ဟို ဘာလဲ ငလျင်လှုပ်လို့ ပြောင်းချင်လို့ မြေကွက်ရောင်းပါပြောတယ်။ ဟဲ မဟုတ်ဘူးလေလို့၊ ဘုရားက သူ့နိုင်ငံတော်ထင်ရှားဖို့အတွက် ပြောတာတော့ ရောင်းလို့မရဘူးလို့ ပြောပြီးတော့ ဘုရားသခင် ဉာဏ်ပေးတယ် ဒိုင်းကနဲနဲ့။ အဲ့ဒါ အမကိုပြောလိုက်တယ်။ ဘယ်ဆရာ ဘယ်ဆရာကို ပြောလိုက်ပါလို့။ အဲ့ဒီမြေကွက် ဒီလေးကွက်အကြီးကို အကန့်အသတ်မရှိ၊ အဲ့ဒီအသင်းတော်ကလူတွေ၊ အသင်းတော်ကဆရာတွေ၊ အဓိက နံပါတ် 1 ကတော့ အမှုတော်ဆောင်ဆရာတွေ၊ အိမ်ပျက်သွားတယ်၊ ပြိုသွားတယ်၊ အကန့်အသတ်မရှိ နေခွင့်ရှိပါတယ်လို့ ပြောလိုက်ပါလို့။ ပြီးရင် ဆရာတွေက အဆင်ပြေရင် ဒီထဲက အသင်းတော်တွေကလူတွေ အိမ်မရှိတော့ဘူး ဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင် နေဖို့အတွက် သူတို့အားလုံး ဘဝပြန်ရပ်တည်နိုင်တဲ့အတွက် နေလို့ရအောင် လုပ်လိုက်ပါ။ ဟာ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျမလေ အတွင်းဝိညာဉ်က ဝမ်းမြောက်ခြင်းဖြစ်တာ။ ဘာလို့ ဒါ ဘုရားလိုရှိရလေ။ သူပြောရတယ်လေ။ ကျမတို့ လွန်ခဲ့သော လေးငါးနှစ်က ဝယ်ထားတဲ့အရာက ဘာမှန်းမသိဘူးလေ။ ရောင်းမယ်လုပ်ရင် အခု အဲ့လိုအသံကြားတော့ ရောင်းလို့မရဘူးလေ။ အခု ဒါဖြစ်သွားတဲ့အခါ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ အဲ့တော့ ဆရာကိုလည်း ပြောလိုက်တယ်။ အဲ့တော့ ဆရာကတော့ ပြန်ပြောမယ်။ အကယ်၍လုပ်ရင်လည်း ကျမတို့ properly ပေါ့နော်၊ ဆရာတို့ ဒီဟို သေချာ သူတို့ ဘယ်လောက်ကြာမလဲ၊ 6 လနေမလား၊ 10 လနေမလား၊ တစ်နှစ်နေမလားဆိုတော့ အဲ့ကြောင့် ကျမပြောပြတယ်။ တစ်ခါကြီးကျရင်လည်း အတွင်းဝိညာဉ်က စကားပြောမယ်။ ကျမပြောဆို ကျမတတ်နိုင်တာ မြေတစ်ကွက်ပဲ တတ်နိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အတွင်းဝိညာဉ်ပြောနေပြီ။ ဟုတ်တယ်မလား။ ဟိုခြံဝယ်လိုက်၊ ဟိုခြံဝယ်လိုက်။ ဒီထဲမှာလည်း ရှိနေပါတယ်။ ညီကိုမောင်နှမတွေရဲ့ story သိတယ်။ ဟိုခြံဝယ်လိုက်။ ဘာဖြစ်သွားလဲ။ ဘုရားဘုန်းတော် ထင်ရှားဖို့ ဖြစ်သွားပြီ။ အခု ဆရာက yes no မပြောသေးဘူး။ ကျမတို့အားလုံး ဝမ်းသာနေပြီ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ အဲ့ဒီနေရာတွေ ဒီအတွက် ဘုရားသားသမီးရဲ့ အဓိက ကျမပြောတယ်။ ကျမ ရှင်းပြောရင်တော့ သွားတော့ ပြန်မပြောနဲ့တော့ မကောင်းဘူး။ ကျမပြောတယ်၊ ဗုဒ္ဓဘာသာတွေ မတင်ရအောင်တော့လို့ ကျမပြောတာ။ ဆိုတော့ အမကိုပြော၊ ကျမအမကိုပြောတာပါ။ အဲ့လိုပြောလိုက်လို့ အရမ်းသေးသိမ်သွားတာဗျာ။ ဒါပေမဲ့ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသားသမီးက ဘုရားသားသမီး သူအရင်ထားခိုင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ ကျမတို့ထားရမယ်လေ။ ဆိုတော့ အဲ့ကြောင့်မို့ တစ်ခါကျရင် ဘုရားအသံတော်နဲ့ ကိုယ့်ကိုစကားပြောလို့ရှိရင် အမှုမဲ့အမှတ်နဲ့ မနေပါနဲ့လို့၊ ဆုတောင်းပါလို့၊ ဘုရားဖြေပေးပါမယ်လို့။ ကျမတို့ပြောသွားတာ များသွားရင်လည်း တောင်းပန်ပါတယ်လို့။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ အားလုံး ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ အများကြီး ခွန်အားရပါတယ်လို့။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားကတော့ သွန်းလောင်းပြီးတော့ အကုန်လုံး နားလည်မယ်လို့ ထင်ပါတယ်နော်။ ဒါကြောင့် အများကြီး ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကိုအန်ဒရူးနဲ့ မဝါဝါမောင်ပေါ့နော်။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ဘုရားသခင်က သာ၍အသုံးပြုပါစေပေါ့နော်။ ဘုရားသခင်က သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား သာ၍ လမ်းပြလျက် ပို့ဆောင်ပါစေလို့။ လုပ်ရာကိုင်ရာမှာ ဘုရားသခင် ဘုန်းတော်ထင်ရှားဖို့ ဖြစ်ပါစေလို့ ဒီကနေ့ ကျမတို့ ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ အသင်းတော်အနေနဲ့ပေါ့နော်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ကျမတို့ အလှူငွေ ကောက်ခံဖို့ရအတွက် ဖြစ်တယ်။ Sumpi dong na dingin ah, sumpi dong dingin ah, Pa Nang Pu le Pa Pau kizon uh ciangin ah hong pai un la, sumpi hong dongsak uh maw. Jesu min tawh hong sam ing ei. Sumpi nih vei dong ding, khat vei pen Topa adingin ah i khenkhiatna, sawma khatte zongin, ci piaknate hi zongin, tua ciangin ah i phal zahzah Topa kiangah i piakna hi ding a, a nih veina pen tu laitakin ah Kawlgam ah zinlingna hangin ah nih vei kidong ding. Tua ahih manin ah sumpi a dong masana pen tua biakinn ah sawma khat piakna ding hi ding hi ci-in ah a masa hong gen nuam maw. Tua ahih manin ah sumpi dong ma in ah Lai Siangtho kammal khat hong sim ning. Korin nihna a lian 9 a neu 6na maw. Note in na phawh ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Khaici tawm a vawhte in tawm mah vawh ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Pa Pau le Pa Thang, Pa Nang Pu. Sumpi dong sungin ah Pa Lia Lian panin ah solo mate, tua hong sa ding hi a, tun sumpi a masa ni maw, ken sumpi hong am ning. Topa Pasian, lungdam ung na min kong phat uh hi. Na hehpihnate ko tawh kicing a, tuni nangmah biakpiaknate Topa Pasian aw, khat khit khat Topa nangmah in ah Kha Siangtho Pasian nong makaih a, lungdam ung e Pasian. Biakpiakna khempeuh nangmah minthan nadingin ah hong hisak ngiat inla, tun zong nong piaksa thuphate tawh Pa Pasian aw, Topa nangmah gam le lia dingin Topa ka phalzah uh kong piakna zongin, nangmah i Topa a hih sawma khatte hi zongin, cikpiaknate hi zongin, Topa nangmah in a thupha hong pia inla, Topa na gam a ding le na gam, Topa na minthanna ding hong zeh, hong zangsak inla, hong piak na tate, a khut a khete sepna bawlna ah nangmah in a thakin ah na hoihna le na thupha tawh hong tuam inla, thupha nong piak dingin lungdam ko in Jesu min suangin nangma khut kua muansuah hih sumpite kong ap uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Pa Lian Lian, a sam hi ni leh. Halleluiah. Pa Lian Lian ahih leh amah nunga Sia Pau cih dan a harmony om sa hi pahpah hi maw. Na maw, Kawl la mah in te maw, ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် ci, Sia David la a sak, ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် ci la tawh Topa min phatna nei nung ei. ကျွန်ုပ်ရဲ့အနား ကျွန်ုပ်ရဲ့နဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင် ကျွန်ုပ်ရဲ့မူရာတွေ အားလုံးကို ထာဝစဉ်သူ ဖြေရှင်းပြီးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေ အပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှ မကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ဘုရားရှင် တစ်ဖက်သတ်ချစ် ကျွန်ုပ်ရဲ့အနား ကျွန်ုပ်ရဲ့နဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင် ကျွန်ုပ်ရဲ့မူရာတွေ အားလုံးကို ထာဝစဉ်သူ ဖြေရှင်းပြီးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေ အပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှ မကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ဘုရားရှင် တစ်ဖက်သတ်ချစ် အရာအားလုံးထက် လမ်းပြကိုယ်ကာတဲ့ ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကာ ဖေးမသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာ စိတ်ဝိညာဉ် အလင်းပေးပိုင်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့အနား ကျွန်ုပ်ရဲ့နဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင် ကျွန်ုပ်ရဲ့မူရာတွေ အားလုံးကို ထာဝစဉ်သူ ဖြေရှင်းပြီးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေ အပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှ မကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ဘုရားရှင် တစ်ဖက်သတ်ချစ် အရာအားလုံးထက် လမ်းပြကိုယ်ကာတဲ့ ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံကာ ဖေးမသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာ စိတ်ဝိညာဉ် အလင်းပေးပိုင်သူ အရာအားလုံးထက် လမ်းပြကိုယ်ကာတဲ့ ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထက် သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံ Topa minthanna hi ta hen. Topa minphatna nei a tate, a tawh zang hai khempeuh Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Itna khuavak a tang dinga Pasian in a tapa hong khasawl a, eite zong itna khuavak mah a tangsak ding i hihnate a lamalte i zak hi na, i zak bangin ah a tangsakte hih ding pen nakpi tak thupi ding hi cih zong gen nuam phapha lai hang e. In thungetna lamah a pai nuam bangin ah a diakdiakin ah Topa tungah lungdam koh ding. In Topan hong kalsuanpih in kha thak Topan hong lutpih ahih manin nakpi takin lungdam hang cih khatna gen nuam hang e. Ahi zongin ah haksatna, gentheihna, natna, satna, sihna, mannate om ahi a, ahi zongin tuate Topa in ah a banbanin ompih toto. Ahih manin zong tua zong Topa tungah lungdam i koh ding hi in cin. Nungkal ni nih, ni thum, ni li ni ciang, pawlpi lawmbawm kaikhopna khempeuh Topan hong kalsuanpih in, tua zong nakpi takin lungdam hang. In mai kalah a om lai, a kivak nai lo teng hong kizasak in cin, tua a hunhun ciangin ah, pawlpi group ah zong kipost in cin, tua tawh a kigelna nei ding hi cih zong, tua zong a kiphawksak le thungetna i phawk dingin zong gen nuam lai hang e. In tua mah bangin ah, nungkal mah in ah ni li ni, ni nga, ni li ni nitak suak ve maw. Ni li ni nitak in ah ZBCA gambup in ah dena zinlin huh nading tawh kisai a thungetkhopna zong kinei a, i pawlpi sung pan zong pawlkhat hong kihel in, in nakpi takin ah, tha kingah mahmah a, tua lai-ah kiphawk pen bang hiam cih tak ciangin ah, leitungah i muan inn golpipite khawng pen hih disaster i cih lauhuaina a diakdiakin ah mihingte bawl hi lo, Pasian vangliatna cih ding hi mai. Zinlianna cih pen Lai Siangtho sungah tampi om in, tua manin ah hih Pasian hehna dan hong om tak ciangin ah mihingte i muan le suan, inn le lote khempeuh pen ei a dingin ah gal lianpi a na suak ahihnate kiphawk phapha a, aw, leitungah muanhuaina khat zong om lo hi. Topa ka suangpi, ka belh suangpi ci-in ah David kumpipa na gen pen ahi taktak ahihna kiphawk pha semsem a, in a diakdiakin ah haksatna a tuakte a dingin ah thungetsakna kinei a, in i mi i sate zong, pawlkhat inn a cim khawng zong na na om, in a yang a si bai lian bel om lian kei in, in, khat bel a si om le kilawm maw, Mandalay ah tua khat kigen kha in ah, in tua ahih manin ah tuate huh nading zong nakpi takin ah, ZBCA gambup min tawh i sem i bawl a, tuni a i don i ngah khempeuh zong ZBCA gam ah kipuak ding a, ZBCA in ah in tua dong tua khempeuh huh theih nadingin ah, kihawm ding hi cih zong, kiphawksak le thungetna i patpih ding, tua zong a kipulak phapha hi hang. In ni nga ni in ah lamet lohpi ci-in ah, ni nga ni, ni li ni zan suak ve maw ei kiang. In ah hiah Pa Kham, Ngin Suan Kham hi zaw maw a min pen. In, a teng ah zong ki-at khial ngel in ah, in Pa Kham, pianna pa, Pa Cin Khua Thang, Pu Cin Khua Thang suak ve maw, kum 84. In ko thunget ni, in vang ni ah zong, a man zong pulak in ah, nga phen lo. Tua mah zong nung nipi ah zong hih lai pan ah i thungetsak mah hi in ah, a yang ah Pasian in ah ama ding a hoih penpen tawldamna hong piaksakna in, ni li ni zan nai 10 le lang pawl in ah zak tak ciang, bangmah in ta leh ei cih thei om lai teh zing ciang in ah kithuza ni ci-in ah zing ciang in ah, in Pasian in thupha hong pia in ah vai khempeuh hong lemto in, in nitak in ah Pa Khamte in ah, pawlpi min tawh, na hehnep tutpihna nuam takin zang thei in, tua ciangin ah, ciah ciangin ah, in, a zingsang lam suakta lo ding, nai 3 le lang pawl ciang a, hiah lang i upa, U Sia Do, hong nusia cih khat za leuleu. In kei bang zingsang ciang ka mu ciang, eh, mawk peuhmah aw e ci-in ah. Tua hi ciangin ah ei cih thei ding om lo. In sihna matna pen leitungah a om tawntung ahihna. In ei zong bang hun ciang tuak ding cih kithei nai lo i hi a, tua tawh kizui mah in ah zan nitakin ah, hiah Langte inn mah ah hehnepna kineihpih a. In tua pen zong Topa thupha ci ni maw, a hunte bang a dangdangte a kipelh omte hangin ah, in ei a dingin ah sep ding, bawl ding a hun a hoih pen mah Topan hong pia ahi a. In hoihtakin ah zan nitakin zo khin i man lungdam hangin ah, a kivui hun ding lian zong kitel nai lo ci-in ah, in zanin ah Lang tawh kigen in tuni man zong lai message hong khak in ah, in tua hi ciangin ah tuni takin zong tutkhopna neihpih ding hi hang. A thu in ah bel i pawlpi in ah, inn lamah a site le a sivui ni a tutpih ding a i gel hi in. Ahi zongin ah i pai veve, eimah teng mah zong tukhawm veve ding hi ciangin ah hun bawlpih ni cihna tawh a kigel hi cih zong pawlpi mite kawm peuh a kiphawksak hi hang. In i Tukwila lam pan a paina parking khawng zong nawngkai pianpian ahi ciangin ah mawtaw paina, pawlpi mawtaw zani zong pai ding ci-a a kigel. In a tuang lian ding pen li khawng nga khawng bek pha kei uh ciangah mawtawpi zang lo a zani a. In tuni tak zong 6:40 lianin pusuak ding hi. A tua pen bel no Kawlgam Sandaw Ching tawh hi lo ding cih zong theihsa in ah maw. 6:40 nong lap kei uh leh hong kingak vet loh ding hi. Cih pen a kitangko in zani thungetna, pawlpi thungetna zong kigen khinsa hi ciangah, in pawlkhat zong thei pah lian in ah, in tua dingin ah ciamteh in ah, nitak a kuakua ci ni maw, a pai zo dingte in ah hong theisak un la. In minute 1 zakai ding ahi zongin ah, tuate kitheisak le bel, tua ciangciang bel kingak lai sam in cin. Ahi zongin ah a hun a lemdan khat tawh kithuza le hang cih zong kipulak phapha hi hang e. In thunget nading pawlpi in ah, in Topan thupha hong pia in ah maikal pen Palm Sunday in a kal kik ciangin ah thawhkik nipi ding hi ta hi ciang maw. In a kal kik pen Good Friday zong om ding manin ah, in tuate zong pawlpi in ah geltohna nei ding i hi a. In tuate khempeuh khangnote in zong na thei le uh cin tua Sani ni pen khangno hun gelna om lo ding a pawlpi in ah hun Friday, Good Friday le tua week sung teng maw. In tua zong a kinei ding hi cih pen pawlpi min tawh hun zang ding hi hang cih pen zong phawk kawlsa in ah nei in ah, in thungetna phawk ding in ah tua teng a kipulak hi hang e. In thawhkik nipi bel a la a tam theithei thawhkik la sak ziahziahna tawh biakpiaknate nei ding cih zong tua zong a beisa i zatsa mah bangin ah tua zong phawk ding le a kuamah peuh hanciam ding hi hang cih zong kiphawksak phapha hi hang e. In tua ahih manin ah tu laitakin ah dahna kahna a tuak hiah Langte unau teng khempeuh in Topa mah in ah hong hehnep ngiat ding le inn lamah omte Topa mah in ah a lamdang in ah a zi a tate ci ni maw, Sia Thui zi le tate, a pawlpi mi khempeuhte, a naseppih lawm lo gualte khempeuh Topan hong hehnepsak bek tham loin amah a maban nei lai ahih manin Topa mah in ah a mabatte a hoih penpen ah hong kalsuanpih nading thungetna phawk lai ni ci. In tua teng ka phawk pak in ah thungetna a pulak nuam i om dia ei sung pan? Om lo mate. Ok, tua leh tua thungetna dena i zaksa teng dong hi in ah ကျွန်တော်တို့ အခုချိန်မှာ အထူးဆုတောင်းမယ့်အချိန် ဖြစ်တယ်နော်။ ဆိုတော့ ခုနက ကိုအန်ဒရူးနဲ့ မအဝဝတို့ ပြောတဲ့ဟာလည်း ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းသတိရပါမယ်လို့။ အသင်းတော်အတွက်လည်း ဆုတောင်းသတိရပေးပါလို့ ကျွန်တော် အနူးညွတ်တောင်းချင်ပါလိုပါတယ်။ Khai leh ei vekin ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicingin, lauhuai dipkua patauh leitungah hunsia nasiatakin tung mah ta se leh, Pasian kote thupha nong pia a, na hehpihna huang sungah kote nong kem a, ka thuak zawh loh ding uh haksatna, gentheihna, Topa sihna mannate tawh nong kipelhsak a, tuni-in ah zong Topa nangmah biakbuk sungah Topa biakpiaknate lui thei-in, na min phat thei-in, nangmah hoihnate pulak thei ka hih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Na minthang hen la, na vanglian tawntung ta hen. Ka Pasian, tuni nangmah mainawt ah kong lui uh biakpiakna khempeuh nangmah mai-ah a namtui a siangtho in, Topa hong sansak bek tham loin, Tuni-in ah kong kikona aw khempeuh zong nangman za a, Pasian na minthanna le na vangliatna a hih ngiat nadingin tuni-in ah na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Ka Pasian nuam ung e, lungdam ung e. Nong hehpihnate hangin tu-in ah zong kha li kha Topa nangman nong lutpih a, kha thum sung nuamtakin ah Topa nong kalsuanpihnate ka lung uh dam hi. Pasian nangma hehpihna hangin kha li kalsuan nading khempeuh ah zong Kha Siangtho hong makaih inla, maikal Palm Sunday kalkik ah Topa thawhkik nipite a kipanin nipi tawpna ciangin ah zong Pasian ZBCA MC Conference, MC Sunday te zang ding ka hih uh manin Pasian hih kha sungah sep ding bawl ding khempeuhte Kha Siangtho Pasian in hong makaih inla, lam hong lak inla, thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma hehpihna hangin nungkal sung tengin ah, aw, pawlpi adingin Pasian lawmbawm a tuamtuamte, building ading, mission ading, khangnote, nupite hanciamna lawmbawmte, kaikhawmnate zong Topa nong kalsuanpihnate ka lung uh dam a, maikal ah ka sep ka bawl lai nading khempeuh zong Kha Siangtho Pasian mah in ah hong ompih inla, hong kalsuanpih inla, aw, ka hih ka tanna khempeuh na minthan nading Pasian nangmah hoihnate ka muh semsem nading un ah hong hisak ngiat ta in. Pasian, kote gelsa hi loin nangmah i gelna tungzui mah in ah a beisa kal sungin ka it uh Topa Pasian, Pa Kham a pianna pa hong nusiatna hangin Pasian hehnepnate zong nuamtakin nong zasak a ka nuam uh hi. Bek tham loin Topa hiah Langte a u Sia Do, Topa Pasian leitungah nuntakna na lakna hangin tulaitakin zong Topa inn lamah a luangpua in ah a painate ah Pasian na Kha Siangtho in na ompih inla, cidamtakin ah, aw Topa, leilum a tun bek tham loin a luanghawmte lei ah a tuh theih dong ciang Pasian hawm ding gel ding khempeuh nangmah mah in thupha hong piaksak inla, lauhuaina a tuamtuamte Pasian nangmah in ah tuate panin hong kemin, inn cidamtakin tut theih ciang dong bek tham loin a luanghawm lei ah khiat theih dong Pasian nangman hong makaihsak ta in. A innkuanpih a zi a tate thu kong ngetsak uh hi. Pasian pa leitungah sap ding om nawn lo ahih manin, ahi zongin Pasian nangmah tawntung pa na hihnate, aw Topa nangmah in ah na tate, a zite thupha hong na piaksak inla, nangmah belin nangmah sungah lungmuan khamuanna ngah theih nading Pasian a lamdangin na hehnepna na tate tungah hong tungsak inla, tua mah bangin Topa a pianna a pa, Pa Thang mahmah zong nangmah in ah thupha na na piaksak inla, Pa Nang Topa nangman na kalsuanpih inla, tua ciangin a sanggampa Sia Do i u, a upa uh zong Pasian nangman na na hehnem inla, hih hangin ah Topa amaute adingin thanemna nei zaw lo a, Pasian nangmah hehnemnate lamdangin na piaksak dingin Topa na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Bek tham loin na nasempa a maban a neihnate a sep ding bawl ding tampi takte om lai ahih manin tuate a sem a bawl dingte zong Pasian nangman kul le kitangsam bangin na mi siangthote na na kha inla, Topa na tapa tang dingin nangmah koih mite Topa nangman thupha hong na piaksak ta in. Nuam ung e, lungdam ung e. Topa Pasian, tuni-in ah na it na tate, ko Andrew te nupa zong hih lai-ah hong kikhawm a, nangmah hoihnate hong pulaknate na za khin a ka lung uh dam hi. Pasian, ko zong tha ka ngah uh a, mailamah nangmah adingin a sem zo, bawl zo semsem dingin thupha hong piaksak inla, a ngim a tupnate le Topa Pasian nangmah gam dingin mapanna a neihna khempeuh nangmah deih bangin kalsuan a, aw Pasian, na minthangsak semsem dingin amau nupa thupha hong piaksak inla, aw Topa, Kawlgam adingin a veinate ahi zongin, unau sanggam adingin a veinate ahi zongin, mipih sapihte adingin a veina ahi zongin, na gam mission adingin a sem a bawlna khempeuh Pasian nangman thupha hong na piaksak ta in. Aw Pasian, tua mah bangin ZACC pawlpi thupha nong pia, tuni ciang dong nong kalsuanpih a, aw Topa, kote hih thei zahzah tawh kalsuanna sepna bawlnate thupha hong piaksak lai in. Pasian, a diakdiakin nangmah biakpiak nading kote khut tawh ka lam ding uh buildingte a sawt loin ka neih theih nadingun zong Pasian nangman hong makaih in. Topa, gammial nasepna ah nangmah adingin ko ka piakkhiat uh sum pek khat pek nih tawh Topa Kawlgam ah kote tang dingin a kuan na nasempa U Sing Win zong thupha hong piaksak inla, tua tawh kibang mah in ah amah tawh a semkhawm midang khempeuh a diakdiakin tu laitakin hunsia hi a, hih hunsia sung mah ah Pasian nangma hoihnate a lakkhia zo semsem dingin a muhkamte uh hong hunsak inla, a gen thu le late mite bil ah Topa thawlin, mite in za thei in, Jesu in Topa hi ci-in ah, aw mi tampi tak na khephung hong tut nadingin thupha hong na piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, no in nong hehpihnate. Aw kote ading kicing ahih man ka nuam uh hi. Topa, maikal sungah sep ding bawl ding kalsuan nading khempeuhte zong Kha Siangtho Pasian in hong makaih a, aw kalsuanpihnate hangin vai khempeuh gualzawhna ka ngah nading thupha hong piaksak ta in. Na tanu nempite mopawi vai dingte zong na khut sungah ap ung ei, Pasian nangman thupha hong piaksak ta in. Aw sangkah sangnaupangte ading thu kong ngen uh hi. Pasian, kha nih val sung a neih lai uh Topa nangmah in ah a hunte thupha hong piaksak inla, tua kha nih sung in ah gualzawh matutna lawhcinnate ngah in, buaina nawngkaina om het loin nangmah ompihna a ngah ngiat dingin zong Pasian nangmah in ah na tate hong makaihsak ngiat ta in. Aw na semsiu bawl khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian, sepna bawlna maban a nei na tate nangmah in ah hong ci hong kepsak inla, a kuanna a ciahnate ah nangman bittakin hong kepsak ta in. Bek tham loin sumnu sumpa lam ngiatin nangmah thuphate sangin nangmah tungah lungdam hong koh theih nadingin zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, nong itna le nong hehpihnate na tate tungah kicing ahihnate tuni-in ah lungdam kong ko uh a, tuni-in ah na mai-ah kong pulak khak loh uh ka lungsim ka lunggulhnate uh Topa nangman na thei hi. Mimal kim nuntakna ah ka lunggulhnate uh le, aw Pasian, ka ngaihsutna uh ka gelna khempeuh na mai-ah kong phah uh a, Pasian nangman a hoih penpen in hong kalsuanpih a, a piang khempeuh Pasian na tate adingin nangma hoihna ka muh nading uh thupha hong hisak ngiat in ci-in na khut sungah apin Topa Jesu min suangin thu kong ngen khawm uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Topa min phatna nei ding hi a, Nu Nuam le Lu Lun maw? Koi ah? Lu Lun. A nungah, amau sam masa ni, tua khit ciangin a kua? Didimte unau teng maw? Ok. A ban zawm in a paisuak pah zatzat ding dan hi. Cia khut pen a tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Haksatna om lo hi lo in mate, haksatna sung pan Topan tuni ciang dong kum khat khit kum khat i suah nite mate hong dawnsak zel ahih manin tua Topa tungah lungdam thu ko masa ing. In i lungdamna ngen di ci leng, Topa hong kepna ngen di ci leng ngen di tampi tak om. Topa hoihnate amah hong theisak a, amah hong telsak a mate, amah hong neisak tua mahmah tua Topa tungah lungdam ngaungau ing cih zong tua hong pulak nuam ing ei leh. In khamuanna kip cih tawh Topa min phatna nei nu. Ka sung ka pua cih, Pasian phatna mate, Pasian ang thei lo mahmah hi cih la. Ina vekpi tha la khawm ni. Nasia mahmah e. Ka sung ka puang thei. En zong i theih loh tampi tak om lai ve. I sunglam pen kuaman thei khol lo. A pualam pen i theih zong pawlkhat, i nunglam bang i dek khawng pen en thei khol lo hi lai maw. I muh theih loh. I batzam khawng bang kikhuat zo lo lai cianga lawm khuat lo a kici kangkan hi na. A yang khat veivei ciang mihing pen kithei khengval thei zel maw. Ai tan a Topan eite hong thei a, i pian ma tuisik a i om ma nangawn in Topan hong thei hi ci-in a Late David kumpipa in a genna la hong sa tanote ahi zongin a za ngai khempeuh Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Gahphat kum series gukna maw. ကျွန်တော်တို့ ဒီ 2025 ကို ကျွန်တော်တို့ fruitful year လို့ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်က သတ်မှတ်ထားပါတယ်။ ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 15 အပိုဒ်ငယ် 8 ကို ဒီနှစ်အတွက် ကျွန်တော်တို့ ရွေးချယ်ထားတဲ့ အသင်းတော်ရဲ့ motto ကျမ်းချက်ဖြစ်တယ်။ The whole church အသင်းတော်ရဲ့ အစကနေ စခဲ့တာကတော့ John 3:16။ ဒါပေမဲ့ ဒီနှစ် 2025 မှာ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော် တစ်နှစ်ပတ်လုံးအတွက်က Gahphat kum မှာ အသီးအပွင့်နဲ့ ဝေဆာတဲ့နှစ်လို့ ကျွန်တော်တို့ သတ်မှတ်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ တရားဒေသနာပြု ဟောခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အခုချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ခြောက်ကြိမ်မြောက် ဒီနေ့ ဟောမှာဖြစ်ပါတယ်။ အထူးသဖြင့် base လုပ်မယ့်ဟာကတော့ တိမောသေဒုတိယဩဝါဒစာစောင် အခန်းကြီး 4 အပိုဒ်ငယ် 2 နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနှစ်ရဲ့ motto ဖြစ်တဲ့ John 15:8၊ John ရှင်ယောဟန် 15:8 ကို ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ့ ရွေးချယ်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကြားနာကြရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အင်္ဂလိပ်လိုလည်း ထိုးထားတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ ကျွန်တော် ဗမာလို မပြောတဲ့အခါမှာလည်း နားလည်နိုင်ပါလိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော် ပြောကြားလိုပါတယ်။ Khai le Gahphat kum gukna tuni in a zang khawm ding hi hang in a, nakpi takin lungdam hang. I bulphuh ding pen Timothy nungkal sung, Timothy nihna a lian 4 sung i sim hi in a, ni nga ni home cell zong lemtak lo, Sani ni zong Lai Siangtho group a i sin pen na khat lo in, i vekin a sim dingin bel lamen hang e. A sim nai kei leh tuni tang na ciah uh ciang sim lai leu cin lap lai hi, ci khat hi lai in ci. Tua pen nungkal pana kipana pen i Timothy nihna thum zong kisim pha lo mawk ai ve. Home cell a bel, home cell a zong kisim man lo. Kisim in a, a yang a siamah nu in a topic tawh pai a ciang a maw. Nung a teacher training le leadership training i neihna tungtawn a. Tua ciang a tuni pen thum le li zong themkhat meh kawm pian ding hi hang, bang ci leh amah kizom diudiau pian hi lai ciang a maw, cih khat hi e. Khai leh Johan a lian 15 a neu 8na, tukum a dinga i pawlpi i thubulphuh sim masa photphot ni le, khat, nih, thum. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Tua manin a gah phat cih ciangin a mawk gah lai zang ding lo in a, i gahna hangin a vana Pasian minthang ding a, bek tham loin ei zong Pasian Tapa Jesu Khazih nungzui hihna kilang ding cih hi. Tua hangin a double blessing ka cihcih tua hi ve. Pasian minthangsak bek tham lo a, ei nangawn zong pen promote ding hi zen ahi ve, ute naute. Min a i pa e bangmah hi kei e hong cih theih nading om nawn lo. Pasian Tapa hi ve e. Jesu nungzui taktak i cih hihte hi mawk lo maw hong kici ding cihna hi mawk in. Tua manin a tu tunga i gah ding pen limci mahmah kul a, Pasian minthan ding a kisam ngiat. I nuntakna ah mite mai-ah etteh hoih etteh pha ahi ding thupi ngiat hi cih pen phawk khawm ding hi hang. Tua manin a Timothy nihna a lian 4 a neu 2na sim khawm ni le, khat, nih, thum. Hun hoih hun sia cih khen tuan loin Pasian thu hilh ding na kin ngaihsut nadingin lungduaina tawh mite lungsim zo-in, mite tai-in, hanthawnin na hilh nadingin thu a hong pia ka hi hi. Thu pia, kuan thu pia hiam cih leh Paul in a Timothy kiangah a a thupiakna a nihna laikhakna sungah a na gen hi ta hi. Tua manin ah tuni in ah Pasian vanah minthan nadingin bang kisam hiam cih leh kin ngaihsut ding kisam hi ngiat hi, ute naute. A Manglai ah bel be ready ci bilbel in, ready zong bel in a kisapna peuh ah zat ding paina, ei lai sangah, ei lai ah pen ken hoihsa zaw kei ve, kin ngaihsut cih pen maw, urgent le emergency cih dan khat hi maw ve. Thu dangdangte sangah first priority ah i koih ngiat ding, a khatna koih zo ding cih hih lai-ah Paul in Timote na na gen mawk hi, ute naute. Tua manin ah tuni in ah Pasian minthanna ding a gah pen kin ngaihsut lo ah a phamawh ngiat hi. I kin lo a phamawh ngiat hi. Khatna ah i koih tawntung ding thupi hi cih Paul in ah hih lai-ah Timote pawlpi tungah, Timote pawlpi tungah hi. Kua teng ngai hiam? Timote bel Lai Siangtho sang om maw? Kua a ia, na thei lai uh ia? Nungah India pan a hong pai Sia Pum Khan Lian sang pen Timote Bible College a kici ve. En, a tua hong na thei khau hiam cia zong a kigen kawmkawm. Timote pawlpi zong om ai ve tua, a mun bel gen dan in ah pawlpi min a kiphuak, tua dan Paul Church ci khong, Saint Paul Church ci khong, tua dan a maw. Ama Timote zong a mi minthang khat hi mawk ai ciang a. Timote tungah Paul in a tapa hihna tawh hih pen khatna i gen sasa ahih manin ah, hih lai-ah i gen dingin ah hun hoih ta leh, hun bangci ta leh, sia ta leh, hih pen hun hoih hun sia ci-in ah, version tua 77 sungah na en lo ciang hun hoih ahi zongin, a sia ahi zongin ci-in ah na na at tektek in. A Manglai ah zong en le cin, in season and out of season ci ngiat. Tua manin ah pualam hun hoih hun siat tawh gamtat ding hi lo a, hun hoih ta leh hun siat ta leh be ready, ahih kei leh kin ngaihsut mahmah ding hi ngiat hi, ute naute. Dena Ku Andrew te na a gen, inn lam haksatnate a yang hih pan a na sep theih ding lampi Pasian in hon veve a, a nu damlohna a gen khak loh hang Zoom tuna om in ah tua tungtawn a a gen theih zo Pasian lampi honna khat mah. Tua manin ah kin ngaihsut peuh leng maw, sep theih nading lampi Pasian in hong honsak ngiat ding hi ci. Tua manin ah Paul in a laikhaknate a na en lo cin, min tampi takin ah a nasep nading khaktan mahmah ta se leh Pasian in lampi a hoihzaw hong honsak veve ding hi cih a muhna le a sepnate tungtawnin teci i pan mah bangin ah, tuni-in ah zong Pasian adingin kin ngaihsut nak leh Pasian in hun sia tungtawnin zong Topa'n hong hon ding hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang. A diakdiakin ah nung Pa Khamte inn lai-in ah themkhat gen ning in ah, hun siat dan pen nasia mahmah. Tu hun laitak pen nunga Kawlgam ah 7.7 hi mawk ahi maw? 7.8, 9 sang dong gol zo lo kilawm. Bang le biblical term tawh ci le 7 cih pen complete number. 7 cih limlim pen. Tua nga 70 times 7 cih khawng Lai Siangtho sungah a om cih khawng. In number sagih cih pen leitungah a gol penpen a kigen ahih cianga, giat sang zong gol zaw phial hiam cih nop kei a om phial hi. In giat cihte om nawn lo hi mai Lai Siangtho sungah. Bang hang cih ta ciangah sagih pen complete number ahih kei leh a gol penpen a kigen ahi a. Hih American pana hih khap, hih na khat tung pan vandawn pan ci ni maw? A etna teu tawh et tak ciangah Kawlgam nasia lua. Tun i theih pen sing, Sagaing le Mandalay, tua ciangah Ngalin Chaw dungzui in ah en le hang, Naypyidaw. Tua teng ahi ve a nasia deuh ci-a i ngaihsut in ah. Ahi hanga tua kimah khua a kiphawk kha lo. A kiphawk kha lo khua ci ni maw? Khua a kiphawk kha lo ci. A kiphawk phat khak loh khua pawlkhat nasia veve na na om veve ve. Gentehna bangin ah Kyaukse bang zong khatvei a news ah hong suah tak cianga hih mucu sang khat na na zan in ah siamahnu tawh naupang 10 khawng na na si ci mawk ahi ve. En, tua pen a ci a themci khat a kidawk. Tua lo a, tua dan a khua tampi, tuni bang zingsang a news ka et leh, Yamedin a cih pen, yamedin cih zong ei bang a za ngei lo zong pawlkhat om thei mai laitak maw. En tua khawng khua nengneng tampi tak om lai. Tuate khawng zong na na hi inah, en tua man American te na a na et tak ciang inah, i sky pan, na khat pan inah, Europe pan ci suak ve maw. En amau et tak ciang inah, i pen 50,000 tawm zaw lo ding cih ahi ve. Ahi inah tu laitaka kumpite, i thuneihte inah a zon cianga 3,000, 4,000 khawng si ding hi ci a, a gen hi inah. En tun zong a sihna nasia mahmah, hun sia cih taka hun sia. Tua pen ngaihsun lehang a bang hi mawk ding hiam maw? Galkap gitlohna zong hih zahta nasia a, cia zong kingaihsun kha ding a, hun siatna nasia tak hi. 2023 kum inah, Turkey le Syria a zong nasia takinah zin ding a, a zin lin khit deuh lian nai ve. Kei bang Israel ka pai pen kituak lian inah vanleng kuan ka tun tak cianga Israel galkapte pawlkhat pai inah Syria huh ding cia pai. Syria ci pen amau i galte na hi, hi lai ve tua lai a taktak. Turkey te zong a galte mah a yang amau pen hih dongtuakte huhna ci pen gal tawh, gal lo tawh kisai lo, veng hihna tawh amau huh dinga vanleng kun banga mi dim kei. Ko ka tun uh tak cianga ka makaite nong yang ite Syria ah tua zin lin a hang, tua pen zin ling pen Syria pen bangzah hiam cih tak ciangah, 7.8 hi cing a ling e, ka gen khial kei le maw, aw, ka ciaptehna om. En tua hinah a si pen tam cih tak, Turkey bangah bangzah si hiam cih leh 53,337 si. Syria pen 8,476 si. A kigawm inah 59,000 val ci zen ahi ve. Nasia mahmah ve tua lai-ah zong. In zin linna thu a gen, leitung khuahun siatna thu a gen pak hi hang hi. In tua ahih maninah ei zong lungmuang takah i om leh, in zani ko a ban lam ka vak uh a, lawmbawm kaikhawm a, nu, ya, ka vakpihte tawh. En vo, en vo cia ni tang bilbel cianga Mount Rainier dawk ve vai cianga. In hia zong ready sa om hi a kici. In a ki ready dan bel thei. Mah hi, sign a piang thei anytime. Bang hun bang hun in a anytime. Bang hun bang hun in a piang thei thu khat hi ci-in a na gen na uh. Tua ciangah hih meimual dena i gengen zong vukmual ahi hang a sungah sat citaka sa. Kuate khat tawh kibang. A parliament leng a pau thei lo ding mah a sung pen so kei ci. Dai mahmah tawh kibang na pi ci ta pawl maw. Pawlkhat bel so lualua in a sungah bangmah om lo ci zong om veve thei veve le. Meimual pen a sungah pen nasia lua in a puakkham bang lak le pen. Zani a ka pai kawm ua, tua gamla ngel ve ei kiang tu zo ding maw ci. A gamla ten hong nawhtuk zo ding hi. Bang ci la speed khauh lua hi ciang a leng ding hi ci a gen. Ina, in i gen nopna hun sia cih pen hong tung thei lo ding hi. Tua manin a i lai-ah Paul in a Timote kiangah hun sia ahi zongin, hun hoih ahi zongin a khenken